Nabi Daud sebelum menikah dengan Butatah tersebut, dia sudah punya istri 99 orang. 99 boh peurumoh Nabi Daud, tapi geucok tunangan gob saboh nyang supaya pas 100 orang istri Nabi Daud. Maka mendengar sindiran ini Nabi Daud, oh, rupanya lôn disinde. Geutinggai ju istana Nabi Daud, lari Nabi Daud, dia naik di atas bukit, dia sujud di hadapan Allah. 44 hari Nabi Daud tidak mengangkatkan kepalanya. Hana geubot ulée Nabi Daud, tidak makan Nabi Daud, tidak minum setetes air Nabi Daud. Malu kepada Allah, geulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Tunangan gob saboh kucok keu lôn, padahai lôn 99 boh ka peurumoh. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah." Allah tidak menerima taubat Nabi Daud. Hana geutueng taubat Nabi Daud. Rupanya akhirnya turunlah malaikat. Watée treun malaikat geujak peugah, "Wahai Daud, taubatmu tidak diterima oleh Allah." "Kenapa, Jibril?" "Karena permasalahannya menyangkut dengan manusia. Hablum minan nas." Si Auria mati di medan peperangan, kon kah po, Daud, bukan kamu yang membunuhnya, Daud, tapi programmu, Daud. Gata peugah program tayue muprang gob. Nyan, taangkat jih keu komandan lom ngat ijak ikeue ngat maté. Meunyoe meunan Daud, cari kuburannya, minta maaf padanya. Geubeudôh Nabi Daud turun dari bukit, dia carilah kuburan si Auria. Ternyata dalam peperangan, di medan peperangan itu, Nabi Daud mendapatkan kuburan si Auria. Geuteumeung kubu, geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, berikan izin saya berbicara dengan roh si Auria." Allah memberikan izin. Geuduek Nabi Daud, geulakée meu'ah Nabi Daud, "Wahai Auria," ternyata roh si Auria menjawab dari dalam kubur, "Ada saya, ya Nabi Daud." "Kapeumeu'ah lôn, Auria, ngon program lôn kah-kah han kateumeung nikmat dunia. Malam pertamamu tidak kau dapat, hana kateumeung rasa kesenangan dunia. Kapeumeu'ah lôn." Apa jawaban si Auria? "Wahai Daud, hana meu'ah-meu'ah. Lôn hana kuteumeung meureumpok." Rupanya tidak dimaafkan. Nabi Daud geuplueng lom, naik lagi ke atas bukit. Sujud lagi Nabi Daud 44 hari lagi. Geusujud Nabi Daud, geuro ie mata. Air mata Nabi Daud tumpah, keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racon Roundup. Air mata dosa yang ditumpahkan oleh Nabi Daud. Rupanya geuklik Nabi Daud geulakée meu'ah bak Allah. Ternyata Allah membuat cara baru. Geupeugah teuk, rupanya roh si Auria yang ada dalam kubur, Allah nampakkan syurga. Dari sekian syurga, ada satu syurga yang super VIP bahasa nyoe. Luar biasa, cukup lagak syurga nyan. Allah nampakkan pada roh si Auria. Roh si Auria bertanya kepada Allah, "Ya Allah, dari sekian syurga yang Kau ciptakan, nyoe na syurga yang super VIP saboh, ya Allah. Untuk siapa, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Auria, syurga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob. Siapa saja yang mau memaafkan dosa orang lain, akan Saya berikan surga itu," kata Allah. Ikheun lé roh si Auria, "Ya Allah, saya punya problem dengan Nabi Daud. Andai kata saya memaafkan Nabi Daud, apakah Engkau berikan surga itu kepada saya, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Bukan kepadamu. Siapa saja yang mau memaafkan orang lain, saya akan berikan surga itu." Ijaweueb lé roh si Auria, "Kalau begitu sudah saya maafkan Nabi Daud, ya Allah." Barulah diterima taubat Nabi Daud. Ha, keunan lam bak 10 Muharram kan? Bak Asyura. 10 Muharram itu termasuk ghufira li Daud zambihi, meutuléh keunan. Ha, mungkin ini penyebabnya. Jadi Allah terima taubat Nabi, memang Nabi itu tidak berdosa, tapi ini Allah jadikan contoh kepada kita. Artinya menyangkut dengan manusia. Sedangkan Nabi saja bisa terhenti doanya, bisa terhenti taubatnya menyangkut dengan manusia. Peulom geutanyoe nyang kon cucoe Nabi, kon saudara Nabi, kita ini hanya umat Nabi. Inilah kelebihan orang yang memaafkan. Sebab lakée meu'ah nyang payah. Payah that lakée meu'ah. Lheueh tatampa-tampa gob, talakée meu'ah pane tem. Kadang tapoh lakoe gob, kadang tapeucre gob ngon lakoe. Kan dudoe talakée meu'ah. Kok payah tapeumeu'ah kan? Yah geutanyoe ipoh maté, ék tapeumeu'ah. Maka payah untuk memaafkan, maka syurga Allah balas. Ya, maka inilah termasuk di malam nisfu Sya'ban, orang yang bermusuh-musuhan tidak akan diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Ya, ni kadang Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Jadi, ureuëng geukheun ureuëng beu-o nyan ôn meuria, yup moh rumoh tireh. Sikat igoe peuet krek i rumoh, ék igoe jicét bintéh. Polpen peuet krek lam gantong, meusikrek hanjeuet teumuléh. Ie raya yup moh lam rumoh hai tem gleh. Pasantren di sampéng rumoh, akai meuhut-hut paléh. Maka bahagia ureuëng nyang na aneuëk bak dayah, leubeh-leubeh jak jok aneuëk bak dayah jiôh, kan? Aci neueu meunyoe na aneuëk bak dayah jiôh, meusi peulom jak jok u Samalanga. Watée ayah susah, watée ayah sakét i rumoh. Watée sakét ayah geubeudôh mak lawét nyoe ka na HP, tinggai geutelepon keudeh u Samalanga, telepon bak guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Lôn mak si Pulan, Teungku." "Nyo." "Neutulông peugah sigoe bak aneuëk lôn neuyue woe siat, ayah sakét brat. Ka sigoe minggu ayah hana pajoh bu, ayah ka teuéh lam tika." Nyang meunyoe na aneuëk bak dayah. Beudôh dewan guru peugét peungumuman, Teungku Pulan bin Pulen, droeneuh amanah daripada ureuëng chik di Sirigét, Langsa, neujak woe ayah droeneuh sakét. Ibeudôh aneuëk tanyoe teungoh malam nyang na di Samalanga, icok kitab aju saboh, icok itapasoe lam tah, teungoh malam itiek bak ngon bak honda, iteubiet u simpang Mamplam, u simpang Matang. Ibeudôh isutôp moto bang Langsa, ikheun lé keuneuk, "Eh, eh, ju, eh, ju, eh, ju, eh, ju." Watée ék u dalam ikheun lé keuneuk, "Bék lé bang beuh, siat beuh, nyoe na ureuëng treun teuk di daerah Jeunieb." Idong ilakée teuk péng lé keuneuk. "Toh péng, padum bang?" "U Langsa 100 dik meusi, 100 dik." Ikheun lé aneuëk, "Nyang na péng 50 bang. Nyoe lôn dari dayah Samalanga lôn keumeuk woe Sirigét. Ayah lôn brat sakét, lôn lakée tulông bang. Meunyoe hana patéh bang, lôn peugala kitab keu droeneuh." Ipeuleumah teuh kitab, kitab rupanya agak teubai bacut meusi, peue kitab nyang teubai bacut, Furu' Masail meusi. Kitab Furu' Masail atau Sirus Salikin nyang bang nyang pat lôn jok kitab keu droeneuh. Ibeudôh keuneuk icok kitab, ibuka, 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 he, ikalon ikheun lé keuneuk, "Hana gamba geuh, dik?" Bupane gamba lam kitab. Ikheun lé keuneuk, "Dik, kaduek bak bangku tempe jeuet." Iseuôt lé aneuëk nyang woe dayah, "Bang, kon bak bangku, bak bintéh jeuet tempe meunteng lôn beutrok." Rupanya poh 3 malam ka trok aneuëk keunoe. Kadang-kadang payah tamong lam lorong lom, ijak ngon tapak, bacut-bacut, bacut-bacut. Poh 4 malam kadang barô trok u rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geubeudôh mak, mak nyang hana teungeut teungoh geujaga ayah. "Waalaikumsalam." Geubeudôh mak geubuka pintoe. Ibeudôh aneuëk iteugom jaroe mak, icum bak jaroe mak. Iteugom bak mieng mak, jicum bak mieng mak. Ibeudôh iteugom bak teuôt mak, icum bak teuôt mak. Teuhah até mak, leupi até mak, lagée meuculok lam kulkas. Ikheun bak mak, "Mak, bapak pat, mak?" "Bapak i dalam, neuk." Tamong dalam, "Assalamualaikum, bapak sakét." "Waalaikumsalam." Ibeudôh iteugom icum bapak. Ikalon bapak ka meulaén, icok Yasin. Itueng iseumayang ibaca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Hai maksud jih meunoe, meunyoe tabaca ban saboh Yasin, han lheueh dakwah. Hanya nyang keu Yasin Express. Nyoe cerita jih ka habéh tanyoe Yasin, ka trok bak innama amru. "Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Ternyata bapak ka meumandang. Mata ka meumandang, nafah ka mulai teunang, tanda-tanda keuneuk abéh umu. Ipeuratéb, ipeuratéb lé aneuk. Bèk lé ho, ho ka, bèk lé awak son lé ho. Lagèe awai that nyoe sang gèt su bèk. Cit peubuet efek beuôt sang nyoe. Ka teunang mantong. Bèk rayeuk efek neupeubuet. Rupanya baik ayah ka lagèe nyan. Ipeuratéb bak ayah, "La ilaha illallah." Geukheun lé ayah, "Allah." Game over. Game over itu artinya is dead. Tahu is dead? Is dead itu duduk di keudè makan karepet, mati lampu teumamus karet-karet. Mati. Ternyata ayah meninggal dengan kalimah Allah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang akhé daripada udép meuteumeung kheun la ilaha illallah atau kalimat Allah, dakhalal jannah bighairi hisab. Tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Ternyata kenang-kenangan yang indah dibawa oleh anak. Iwoe aneuk i Samalanga kon ipuwoe adèe kak nah. Iwoe aneuk di Samalanga kon ipuwoe keurepet Bireuen. Iwoe aneuk i Samalanga kon ipuwoe Nagasari Bireuen. Tapi iwoe aneuk di Samalanga ipuwoe syeuruga. Alangkah bahagi, ternyata ayah meninggal. Waktu subuh ka trok. Ibeudôh aneuk iplueng u masjid. Trok u masjid, icok mik, iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Su mik na iku bacut. Geudeungoe lé Teungku Imum soe azan di meuseujid. Beudôh Teungku Imum ban geudeungoe, "Oh, soe roh pajan woe nyak?" Bunoe poh 4 Teungku Imum, dari Samalanga nyak. Nyoe Teungku Imum. Kiban keuadaan ayah, ayah sakét nyoe. Ayah ka geutinggai tanyoe Teungku Imum. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geugeusuk bak durueng lé Teungku Imum, saba aneuk. Kon ayah kah mantong meulinggai, ayah lôn awai lom meulinggai. Ayah Teungku Imum cit ka jameun meulinggai. Rupanya ibeudôh aneuk abéh azan, imeuseulaweuet beu. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet dudoe ka geupreh hana trok ureueng, geukheun lé Teungku Imum, kamat nyak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Abéh kamat geukheun Teungku Imum, imum nyak. Idong imum lom aneuk. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Hai meunyoe tapeuabéh nyan, nyan ka habéh-habéh dakwah. Rupanya abéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah," aneuk meudoa. Beudôh Teungku Imum peugét pengumuman bak mic. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Serigit, diberitahukan yang bahwa Teungku Hasan bin Teungku Husein ka geuroh paspor geujak u nanggroe laén. Meuninggai. Uroe nyoe laju akan dikebumikan. Rupanya nyang seumanoe aneuk woe i dayah. Nyang jeuet keu imum aneuk nyang woe di dayah. Nyang na sikula idong bak sagoe meu'en HP keudroe. Garoh kirém-kirém bak WA. Telah berpulang ke rahmatullah ayahku. Mudah-mudahan husnul khatimah. Ayah jih husnul khatimah jih ho mi. Gadoh kirém-kirém nyan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ibalah lé gob, balah lé gob nyan, alhamdulillah. Aneuk bak dayah ka jeuet keu imum kali seumanoe yah-yah. Nyan bahagia. Ureueng laén geudong geukalon lé ureueng laén. Ureueng inong geudong geusampôh-sampôh idong. Ya Allah. Adak manök lôn beulagée nyan, ya Allah, beulagée nyan. Hana mungken ban lahé beulagée nyan. Meunyoe hana geujok bak dayah, bék bak dapu. Ha, meunyoe na aneuk bak dayah kan seunang até, nyan keuh disaát lagée nyan. Itu tidak ternilai harganya, hana tatudumboh yum nyan. Tapi kadang aneuk-aneuk tanyoe nyang hana bak dayah, ijak sikula, teungoh ijak kuliah, ikheun bak mak, "Mak, neubloe Honda saboh." "Honda peue nyak?" "Honda nyang model crup ateueh tangki." Hana péng aneuk, hana péng neupeubloe tanoh mak. Tanoh blang geupeubloe geujak bloe Honda. Watée geubloe Honda, icok Honda barô ipeuteubiet iba bak bengkel. Meunan Honda barô ibloe bak bengkel iba. Troh keunan iyue koh geuneupot. Teuiék Honda nyan ureueng teungeut malam habéh jaga. Mupép-pép ureueng saboh gampông. Na nyang geukheun lam kawan. Soe lé teungoh-teungoh malam ipeudeb pintoe. Kui mubuet inoe-inoe hat. Geuseuôt lé ureueng laén. Hana pri-pri pakai asèe gampông nyan. Iwoe poh 4 malam. Poh 4 troh iwoe. Baidong bak pintoe, kon ithok-thok pintoe. Igah Honda bak babah pintoe. Tidin. Ayah jih ban geuwoe bak neuheun. Teungoh geupiep rukok lam kama. Geukheun bak mak, "Eh, reman kah ka iwoe." Beudôh mak geumeugeutang-geutang bajée kutang han geuteumeung sôk. Hai mak jih meunoe ban lheueh geubuka bajée su uem. Geubeudôh mak geubuka pintoe. Ban geubuka pintoe, rupanya mak jih teungoh malam poh 4 jaga teungeut geuneuk buka pintoe, roh geubuka jeunela. Jeunela ngon pintoe pih sabe-sabe rayeuk. Jeunela lawét nyoe ka cukôp panyang-panyang, geubuka aju geukheun tamong nyak. Iseuôt lé aneuk tamong rak jeunela. Astaghfirullahalazim. Mumang ku nyak. Geukheun lé mak, "Mumang ku." Iseuôt lé aneuk sang na keunong dua bak. ai sang keunong dua bak. Rupanya geubuka pintoe, igah honda u dalam. Preuek, teukeujot yah. Ipeudong honda, ikheun bak mak. "Mak, nyoe pat na bu, Mak." Ka eu inan bak kanot. Ibeudôh ijak bak dapu. Ibuka kanot, mak, ibuka kanot. Geukheun lé mak, kuah-kuah nyang ka tôb beugöt. Watèe ibuka kanot, rupanya hana lé bu. Ikheun, "Mak!" Nyoe pat, "Hana lé bu kah?" Geuseuôt lé mak, "Astagfirullahalazim, aneuk, ka geupajoh lé bapak, geutanyoe geuwoe ineuheun." Di bapak i dalam dhup, dhup, dhup até. Teuingat bapak, ipoh kèe malam nyoe. Teuingat bapak, ikèe pih hana meukat roh kuwoe malam nyoe. Adak meukuéh bak rangkang aman, nyoe sang jadèh ipoh kèe. Rupanya icok kanot, puam, itôb. Watèe itôb kanot teuingat yah, peue tarek parang. Di ayah ka geubuka jeundela, geudong bak jeundela. Nyoe asai tamong beumeukrub rat jeundela aku krub u luwa. Rupanya ikheun lé aneuk nyan, "Bapak, pajoh bu hana teuingat keu gob. Watèe lagèe nyoe tawoe teungoh malam, deuk deuh. Beuo hana teuingat." Teuingat yah, adak meunan lôn bri Kapolsek, kutelepon Kapolsek keudeh. Lôn bri Kapolsek pih ka meuhapus. Rupanya icok kanot lé aneuk nyan, jitôb kanot, imat bak kanot, ibuka pintoe likot, igeulawa u luwa, buiiiii. Tum, keunong bak u. Rupanya kanot nyan bak u keunong, tum, bum, rhot kanot. Tere, re, re, pang. Tahu tere, re, re, pang? Tutôb ipoh laén. Watèe ijak tutôb, re, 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 pang, rhot. Jadi harus jelas malam nyoe, bèk na pertanyaan lé. 5 menit kemudian, ikheun lé tutôb bak kanot. "Bang Kanot, gimana keadaanmu?" Iseuôt lé kanot, "Punggong kuciep. Bak peureudèe bak u keunong." Itanyong lé kanot bak tutôb, "Gimana keadaanmu, Dek Tutôb?" Iseuôt lé tutôb, "Aku idong kuteulheueh." Ikheun lé kanot, "Aneuk paléh. Mak jih punggong-punggong tanyoe geuuet, watèe iwoe jih punggong-punggong teuciep. Aneuk kurang aja." Nyan kanot bu mantong, ha, ureueng hana beuet. Nyan nyang peureulèe peugah. Kanot ipoh teungoh malam gara-gara hana i. Tapi ci neueu meunyoe aneuk nyang na beuet lagèe bunoe, bahagia ureueng chik. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beujeuet keu ureueng. Beujeuet keu ureueng beuet. Ka, ka, bèk lé nan deungoe. Aneuk agam nan deungoe. Aneuk inong. Ha, kaji ya ih. Panyang-panyang that meudakwah. Ka, meunyoe meunan, alhamdulillah, Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu ureueng beuet, talakèe bak Allah, beusabe-sabe lam beuet sampoe geutreun Nabi Isa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, para tulab dan tulabah, talib talibah yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugöt dakwah untuk tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe bak tasambot buleuen suci? Sebenarnya tasambot buleuen suci nyoe saban that lagèe geutanyoe tajak u tanoh suci. Na tom neueu ureueng jak u tanoh suci? Na ayah-ayah droeneuh nyang ka beurangkat u tanoh suci? Na kan? Ureueng jak u tanoh suci persiapan karena taneuk tamong lam tanoh suci, nyang pertama geutanyoe tasiapkan harta. Dan harta nyang tabeurangkat u tanoh suci nyoe harta beusuci. Artinya bèk na roh harta hareuem. Ahli nyan tuboh beusuci, até beusuci. Maka ureuëng nyang beurangkat u tanoh suci, teugeuneuek beurangkat, harta suci geupeugleh tuboh bék lé meudesya, sampoe watée geuneuk beurangkat geujak meuáh desya ngon teutangga-teutangga, "Neupeumeuáh lôn, neupeuamphon desya lôn, neupeumeuáh desya-desya lôn." Nyan, talakée bak Allah, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Tabeurangkat u tanoh suci, mudah-mudahan watée tatamong dalam keuadaan suci, geutanyoe tateubiet daripada tanoh suci, geutanyoe dalam keuadaan suci beureuséh. Allah Taala geutueng tanyoe beusuci. Ya kan? Ha, geutanyoe Allah Taala geutueng tanyoe beusuci. Nyang keujeuet sineuk teuk watée talop kitab, meusti kitab Matan Takrib, ban tabuka phon bab nyang peurtama, peue ta bab? Bab taharah. Kenapa bab taharah pertama dalam kitab? Artinya meusuci. Apa yang harus kita sucikan? Tapeusuci droe daripada hadas, tapeusuci droe daripada najis, tuboh, pakaian, makanan, peue nyang tapajoh beusuci. Aci neueu tuboh tanyoe sabe-sabe, pakon geupeugét bab taharah meusuci sampoe maté, pluek maté, lam ie maté, sidroe ureuëng lhée uroe ka lam ie lam laôt maté ban meuteumeung, tapuwoe rumoh teutab geuseumanoe lom. Adak meudeh ka lam laôt ka lhée malam geumanoe, peue manoe sabe nyan. Tapi geupeusuci mandum ubena, geupeusuci geucungké punyueng, geujungké mata, lam idong geupeusuci. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe hai tem suci-suci nyoe, maka payah tameusuci sabe-sabe. Geutanyoe nyoe peunoh deungon najis udeb tanyoe nyoe. Tanyoe nyoe kuto. Nyoe malam nyoe ka na ureuëng inong ka lheueh geuboh beudak, geuboh gincu, dumpeue, tapi beuna teupeue tanyoe hai tem gleh-gleh. Keu tanda tanyoe hai tem gleh, ci neueu tanyoe nyoe meu-ék sabe-sabe tuboh teuh. Hai, ci neubeudôh beungoh ban beudôh beungoh, lheueh neubeudôh beungoh bék neurah-rah muka ilée. Watée lheueh neubeudôh beungoh neudong bak ceureumen, suab neudong bak ceureumen, neukalon bak binéh mata. Nyang bak binéh mata meutumpôk kuneng keunan. Nyan kon méuh nyan. Ata nyang bak binéh mata nyang kuneng nyan geuboh nan ék mata. Ci neueu boh tanyoe dari ulée sampoe u yup meu-ék mandum. Óh lheueh tacungké ék mata, suab tapeugleh ék mata, teunyata di miyueb mata na idong, lam idong na ék. Aci neuculok jaroe sigoe-goe keunan teubiet meukeureupeung keu pisang salée nyan. Geuboh nan ék idong. Ci neueu nyoe bak ulée mantong peunoh ngon ék tanyoe. Suab idong tapeugleh, teunyata di sampéng na punyueng. Siculok aneuk jaroe geutek gok-gok u dalam. Sigaga keunan teubiet lagée oli top wan. Geuboh nan ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng, tapeugleh ék mata, tapeugleh ék idong, di miyueb idong na babah. Lam babah na gigoe, bak igoe pih na ék. Geuboh nan ék igoe. Tapeutreun u yueb lom, di miyueb babah na taku. Bak taku pih na ék, geuboh nan ék taku. Tapeutreun u miyueb lom na dada, di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Rupanya bak geutiek meusambong sapai, bak ujong sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak gukée na ék, geuboh nan ék ukée. Tapeutreun dari dada u miyueb na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Nyoe ho tapeutreun lé lom. Taputa u likot. Taputa u likot na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Lam punggong na ék. Geuboh nan ék pusat lom. Ék punggong. Tapeutreun u yueb ju, ada yang terlewatkan. Bak ujong gaki pih na gukée, bak gukée pih na ék, geuboh nan ék gu. Beutôi teungku ya? Kasih bèk trép-trép that, enteuk lé habéh dakwah enteuk. Droeneuh gok-gok na dupeue peugah lé. Ka, ka ilée, ka ilée. Hék tadakwah bak dayah ngui ya droeneuh. Rupanya ci neukalon udeb tanyoe tapeugleh ék mata meulabô, ék idong tapeugleh, ék idong meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék takue tapeugleh, ék takue meulabô, ék geutiek tapeugleh, ék geutiek meulabô, ék ukée tapeugleh, ék ukée meulabô, ék pusat tapeugleh, ék pusat meulabô, ék punggong. Meunyoe meunan nyoe keu tugaih tanyoe sabe-sabe peugleh-peugleh nyan keuh. Sampai geutanyoe maté, pluk maté, itu tugas itu beralih kepada Teungku Imam. Nyan keu tugaih Teungku Imum. Peugleh si Teungku Imum, geuculok keunoe, geuculok keudeh, habéh ka gleh mandum, ka lheueh geuservis lé Teungku Imum. Oli-oli ka lheueh gantoe laén. Barô geupeusok bajée beureuséh. Bajée putéh barô geukirém keu malaikat. Geupeulop lam kubu, nyan barô geu-WA lé Teungku Imum malaikat. Mungkar Nangkir, kini telah beralih tugas. Saya telah selesai dari urusan dunia, itu urusan kubur, ya, siap dieksekusi. Meunyoe meunan takalon bak kitab bab yang pertama, taharah, artinya geutanyoe harus membersihkan diri, peugleh harta. Tanyoe lagée nyan cit untuk menghadapi bulan suci itu, bersihkan hartamu, bék pajoh ata hareuem. Sidroe ureuëng meunyoe teungoh geubeuet, mantong lam dayah tapajoh harta hareuem, geubi bala lhée macam tanyoe. Lhée macam bala yang akan menimpa kepada seseorang pelajar bila dalam belajarnya memakan makanan haram. Bala yang pertama geupeugah lé Nabi, dia akan dimatikan dalam keadaan muda, maté watée muda. Meunyoe pajoh hareuem teungoh beuet, nyan maté watée muda, han ka teumé meukawen. Satu. Yang kedua, bila han maté watée muda, meunyoe ka pajoh hareuem teungoh ka meununtut, kah akan geupeugét keu pembantu orang-orang besar, pelayan para raja. Malém-malém teuh tabeuet, rupanya kareuna tapajoh hareuem dudoe geupeugét geutanyoe jeuet keu peulayan lé Allah. Tinggai bak kantô tapi jeuet keu peusuroh gob. Ihôi lé teungku, teungku keunoe jak teungku lewat. Ha, beuet ie that teungku keunoe. Ha, neucok peugét itée dua aneuk teungku beudôh tanyoe teungku jak peugét ie keu awaknyan. Sebenarnya tanyoe teungku ipeugét ie lé gob. Tanyoe teungku dilayani lé gob. Neu-eu gelong malam nyoe, na ie u, na boh limo, boh anggor, tapi hanjeuet pajoh. Hana mungken lah teungoh tadakwah tapajoh. Na boh u meubalut ngon plastik. Tabunoe kucungke-cungke. Akhirnya bisa juga. Padum boh ka bala? Dua. Puta-puta. Yang pertama, maté watée, yang kedua, jeuet keu peulayan para raja. Yang keulhée, geupeuudeb tanyoe lé Allah sajan ureuëng bangai. Tanyoe udeb lam kawan ureuëng bangai nyan cukup susah. Pakon ngon ureuëng bangai susah udeb tanyoe. Ata tanyoe hai deungoe lé jih, ata jih hanjeuet tadeungoe tanyoe. Peundapat geutanyoe hai patéh lé jih, peundapat jih hanjeuet tapatéh lé geuta. Na tom pernah main badminton? Na lapangan badminton inoe? Lôn hana kuwoe malam nyoe, keuneuk lawan awak kah teuka. Lawan nyang peurtama lôn malam nyoe lôn piléh keudroe adalah Cik Li. Meunyoe ék geupeutalo lôn dua set, nyan baru kuhebat nyan. Bukai lé. Tameu'en bola ngon ureuëng bangai, tacok tapéh wateuh jih, jih péh teububong. Bék keunan kapéh hai bangai hai. Tanyoe gak keudeh keunoe trap, u, i keudeh lé. Nyan galom siteungoh set kapéh tacok raket-raket, icok raket-raket kah. Pakon ngon bangai, ci meu'en ngon ureuëng carông. Rupanya ngon ureuëng carông, ho-ho nyang tapéh jih icok. Keunoe tapéh mandum icok ijok lé. Tanyoe-tanyoe seumangat, nya kan? Tanyoe udeb ngon ureuëng carông kan cukup mangat. Peue-peue nyang tapeugah geujeuet geujaweueb. Nyan rupanya. Tapi meunyoe tanyoe tapajoh ata hareuem, Allah geukirém tanyoe di teungoh-teungoh ureuëng bangai. Udeb tanyoe, ha, itu bala pajoh hareuem. Dan meunyoe tapajoh ata hareuem, ibadah tanyoe han tem khusyuk. Maka ibadah han tem khusyuk. Aci tanyoe cit tatéh sigoe-goe meunyoe ta ureuëng neu na kon ureuëng-ureuëng syiek tanyoe lakée meuáh. Ureuëng syiek tanyoe geuwoe teungoh malam, kadang-kadang geuseumayang Isya. Meunan lheueh seumayang Isya geucok boh musabah. Watée geucok boh musabah keuneuk meuratéb, teuingat geuhnyoe keuneuk ratéb malam nyoe ratéb 1000. Peue ratéb 1000 meuseureutôh droe. Ban geucok boh musabah, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha. Nyang galom trok 50 goe, 30 goe, kadang cit 20 goe ka layôh laju. La ilaha. Nyan jeuet theun gayong laju, ié teubée peunoh dalam. Allah tidak memberikan nikmat ibadah. Jadi nikmat ibadat nyan, meunyoe ureuëng ka galak bak ibadat, ka nikmat bak ibadat, gobnyan sabe-sabe lam ibadat. Aci neu Abu Paya Pasi, ureuëng laén itamong khalut 44 uroe kadang. Na nyang bak nisfu, meusi peue malam nyoe, malam singoh nisfu. Di gampông lôn na nyang malam nyoe ka nisfu. Meusi malam nisfu baru tamong khalut. Abu Paya Pasi galom nisfu Rajab ka geutamong khalut. Pakon? Beliau ingin uzlah, mengasingkan diri dari manusia. Hana peugah haba lé ngon ureuëng. Keupeue? Keuneuk jak peugah haba ngon Allah. Ternyata zikir ibadat beliau nikmat dalam ibadat, beureumpok ngon Allah. Hana mangat, pakon gobnyan ék geuibadat, makanannya terjaga. Maka Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Wahai orang yang beriman, kulu, makan olehmu. Allah geupeurintah tanyoe pajoh ilée phon. Kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang halal, yang baik dan yang halal. Alheuh nyan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Ternyata meunyoe tapajoh makanan gét, ék taberamal saleh. Tapi meunyoe makanan hana gét, han ék beramal saleh. Hai tem khusyuk ibadah tanyoe. Bak saboh uroe na jén deungku dua boh jén meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet. Ternyata jén teumbon ngon jén pijuet saling berdiskusi peugah haba lah. Itanyong lé jén teumbon, "Eh, pijuet that lawét nyoe?" "Ya, pijuet that lawét nyoe." Itanyong lé jén teumbon, "Peue na keunong gula?" Ikheun lé jén pijuet, "Kah pijuet teumbon that." Ijaweueb lé jén teumbon, "Lôn teumbon nyoe kareuna lôn duek bak sidroe ureuëng, ureuëng nyan jiôh daripada Allah. Geupajoh geujieb hantom peureunah geubaca bismillah. Jadi makanannya makan geupajoh ju, pajoh-pajoh, watée geupajoh gobnyan kupajoh ilôn. Jadi tieb uroe makanan gobnyan lôn tukang pajoh lam tuboh gobnyan, maka lôn teumbon." Itanyong lé jén teumbon, "Kah pijuet that?" Ijaweueb lé jén pijuet, "Kée meuramah." Pakon? Salah duek ureuëng kée. Roh kuduek bak teungku bacut. Dumpeue bismillah ngon nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah. Gobnyan sagai pajoh kée ku ha haba. Ternyata meunyoe tapajoh makanan-makanan hareuem, ipajoh lé jén. Lam tuboh tanyoe, lam até tanyoe na jén saboh nyang bernama Khannas. Na tom deungoe? Maka tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." Ternyata, "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung dzu birabbin nas, kepada Tuhan manusia." Siapa? Malikin nas, raja manusia. Siapa raja manusia? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat taberlindung nyan? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weuh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas itu ada dalam hati manusia. Nyang keu jih tukang peuwéh-weuh. Apalagi makanan hareuem tapajoh sabe, nyang keu jih seunang that lam até tanyoe, ipeuwéh-weuh tanyoe. Maka ibadah tanyoe han tem khusyuk. Sidroe ureuëng geudong geutanyoe geuseumayang neukalon. Kuri inong, Allahu Akbar. seumayang, keubar brum itôh ujeuen. Teuingat geuh lam seumayang, "Alah ya Allah, ija lam uroe." Padahai pane ija lam uroe, ija ka lam ujeuen. Tapi gobnyan teuingat ija lam uroe, uroe agam, Allahu Akbar. Bum, sui gah honda, roh mumat bak gantong. Na kucok na kunci teuh. Wéh weueh. Na ureuëng watée geutakbir neukalon padahai bék sagai takbir kan iji beuna kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad beutasaja, ta'rad meunyoe bahasa tanyoe taceukot peureulée, ta'yin kita tentukan watée. Ban takheun ulôn seumayang peureulée. Ka dua macam, kasad dan ta'rad. Ta'yin tentukan watée. Meusi suboh, ulôn seumayang peureulée suboh. Allahu Akbar. Selesai kan? Ulôn seumayang peureulée mugrib, selesai. Oh, hana kukheun lhée rakaat, Teungku, hana. Nyan sunat kheun. Sebab teutap mugrib lhée rakaat ka hana, mugrib nyang peuet rakaat. Allahu Akbar, ulôn seumayang peureulée mugrib, selesai. Tapi na ureuëng 15 menit han selesai. Teugeudang geutakbir. Usalli. Ladôm na saboh model geuhayun jaroe lé phon. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa raka'atin da'an imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagée ureuëng plah bak seutui ngon tinto. Ternyata payah itamong niet. Pakon payah itamong niet, ternyata ipeuwéh weueh lé Iblis. Jén nyang na lam hati. Lôn peugah saboh ceurita jeuet. Tapi janji abéh nyoe tawoe ju. Hana jadeh lah. Sidroe aneuëk miet muda jameun, nan deungoe lé mantong. Sidroe aneuëk miet muda tinggai ngon mak jih. Bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat lôn nyak, ka rayeuk aneuk muda nyan. Neupeuidin keu lôn mak, lôn keumeuk jak ék lam glé mak keudeh." "Keupeue nyak ka ék lam glé?" "Lôn jak mita guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha, lôn keumeuk jak ibadat lam guha." "Keupeue aneuk ka ibadat lam guha?" "Meunyoe i rumoh mak eu hana nyaman lé ibadat. Uroe nyoe hana lé nyaman taibadat, leubeh-leubeh lagée jameun nyoe cit han item nyaman lé ibadat. Tanyoe kamoe-kamoe nyang ka tuha, nyang ka na peurumoh, nyang ka na aneuk, teungoh taseumayang Allah, iplueng aneuk ukeue. Nyang habéh gura iplueng aneuk, iék bak bahu ayah, imintu bak ayah, ayah teungoh geuneuk rukuk, geuneuk sujud, iék ayah, ayah, HP ayah, HP ayah." Teuingat lam até, "Alah ya Allah, pakon han ijok keudeh HP? Ka jok keudeh HP, ka eu aneuk minah-minah nyoe, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah." Rupanya han item nyaman. Teungoh taseumayang ipudeb TV lam rumoh. Hana tatupat lé nyaman. Keucuali bak dayah-dayah sagai nyang na nyaman. Di Masjidil Haram uroe nyoe hana nyaman lé ibadat. Teungoh taseumayang, ureueng sampéng ipudeb HP, video call u gampông. Awak Inggréh, awak hana keudupu-dupu, ubé-bé raya ipeugah haba, tanyoe teungoh tasujud. Nyang gura teungoh tasujud, ijak ureueng tueng meusipak bak ulée. Na ureueng geuneuk lingkeue tanyoe bak ulée tanyoe imat. Meunyoe hinoe gampông han jeuet mat barangkaho, ulée lôn soe jeuet mat malam nyoe? Han, ulée abana ka jeuet mat? Han, di Arab hana ituri abana. Ulée-ulée abana imat. Ulée lôn cit ka keumeuneu'en ni. Ternyata tidak nyaman lagi ibadat. Maka ikheun lé aneuk nyan bak mak, "Mak, berilah izin untuk saya pergi menjauh dari kampung halaman. Lôn keumeung ibadat." Dalam istilah bahasa kitab, uzlah. Apa itu uzlah? Mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dilakukan oleh Nabi kita. Nabi tanyoe pernah geujak tamong lam guha, kan ya kan? Sampai ada Guha Hira, Guha Sur, guha dan sebagainya. Nabi geulôb lam guha sampai menerima wahyu di dalam guha. Rupanya ikheun aneuk muda nyan, "Mak, neupeuidin keu lôn, lôn keumeung jak mita guha, lôn keuneuk jak ibadat." Berangkatlah pemuda tersebut, masuklah ke dalam sebuah gua, lalu dia beribadah 40 thon. Ternyata han itém khusyuk ibadat jih. Ibeudôh aneuk muda nyan iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Assalamualaikum, Mak." Bak geu lé mak ka tuha jih. "Waalaikumsalam, ka kawoe ya?" "Nyo, Mak." "Ada apa, Nak?" "40 thon ka kuibadat, Mak. Han itém khusyuk. Até lôn wéh-wéh, até lôn sabé, Mak. Han itém khusyuk." Saban that lagée tanyoe meuratéb uroe nyoe, "La ilaha illallah." Padahal la ilaha illallah bak babah, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Tabaca bak babah, beuikheun lé até teuh, "La ma'bud bihaq illallah." Bak babah, "La ilaha illallah." Bak até kheun, "La ma'bud bihaq illallah." Tidak ada Tuhan yang sebenar sembah melainkan Allah. Tapi han itém lé uroe nyoe. Ci neueu ureuëng-ureuëng chik tanyoe geumeuratéb bak Samadiyah, pulom bak binéh jalan na ureuëng meuninggai, "La ilaha illallah, la," mata meuneuboh nyoe, "La ilaha illallah," lewat Kurnia, uma that ramé ureuëng Kurnia nyoe, "La ilaha." Lewat moto dam, moto dam nyan pih hana itôb bacut, nyang tanoh-tanoh ru bak jalan, "La ilaha illallah." Rupanya na moto saboh idang siap itreun, "Oh, saudara geuh ka trok." La ilaha, pulom teungoh ibeuet kupi geubeudôh dang, "La ilaha, kupi keunoe beuh, keunoe, keunoe." Hai kueh gohlom na beuh, la ilaha. Itém khusyuk. Itém khusyuk lé. Rupanya payah. Maka aneuk muda nyan ipeugah bak mak, "Mak, 40 thon itém khusyuk, mak, pakon, mak?" Geuseuôt lé mak, "Ipeue pakon, lôn pih lagée kah." Ternyata ibunya pun tidak khusyuk. Ikheun lé aneuk, "Mak, peue ta na neubi makanan yang berefek kepada lôn, Mak? Peue ta makanan hareuem na neubi keu lôn, Mak?" Teuklik mak. "Alah aneuk, bék kapeugah nyan aneuk. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk, peue nyang kubi keu kah ata haleue aneuk, kupajoh keudroe ku nyang haleue aneuk, kujok keu kah nyang haleue aneuk, hana kupajoh ata hareuem." Nyan ureuëng chik awai. Tapi ureuëng chik lawét nyoe geukheun nyoe, "Ikée dak kupajoh-pajoh nyoe, kupajoh keudroe ku hana kujok keu aneuk." Ikée nyang kupajoh. Meusti ata hareuem bék neupajoh nyan, hana peue ikée, hana upo rumoh, kupajoh keudroe ku sagai. Ya. Na ureuëng kan, na ureuëng bék lôn peugah pat. Geutimbak bui, bui timbak. Peugah teuk, "Ilôn hana lôn pajoh teungku bui nyan. Pane lôn peubloe, lôn boh minyeuk moto sagai," peugah. Bui hana geupajoh, tapi geutimbak, geupeubloe, geuboh minyeuk moto. Ma moto nyan geuék. Untông hana ikheun lé bui, nyang ék pih lagée bui. Rupanya kan, "Hai mak, peue ta lé mak, hana aneuk, hana kupajoh ata." Aci mak ingat-ingat mak, peue ta na makanan nyang salah neubi keu lôn mak. Geubeudôh mak jih geuingat. Ban geuingat, langsong teuingat geupéh pha. "Alah, ya aneuk meutuwah, ka teuingat ku aneuk, ka teuingat ku aneuk." Bagah teuingat. Pakon bagah teuingat? Ternyata dalam hidupnya ada satu kali dia bersalah. Sigoe salah geuh. Nyang keujeuet mudah watée geuingat, ban geuingat, teuingat ju sigoe salah. Itanyong watée teuingat sampai teungeut tahan teuingat. Teududoe ban jaga teuingat, alah peue kuingat, salah mandum peue kuingat. Ternyata geukheun lé mak, "Alah ya aneuk meutuwah, lôn tukang magun aneuk lam gampông nyoe. Asai na ureuëng meukawen, asai na ureuëng keureuja khanduri rayeuk-rayeuk, teutab lôn aneuk jiundang. Lôn tukang magun. Bak saboh uroe aneuk, pat bak rumoh jih, hi bak ujong gampông, hi rumoh raya that inan. Lôn magun aneuk, watée kumagun watée nyan, kucok teuk nyang panyang geu, keunan nyang trok teumok kuah, peue ta geuboh na ureuëng inong?" Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Aweuek. Geucok aweuek geucawoe kuah. Watée teungoh geucawoe kuah nyan geurasa kuah. Bak geurasa kuah, teunyata kuah bak ujong aweuek nyoe teujieb teu'uet, teu'uet kuah. Dan lôn aneuëk jipeupah inan. Lôn jipeupah jibi péng keu lôn aneuëk, nyan kuah gob aneuëk, kurasa. Ku'uet kuah nyan. Nyang keu nyan aneuëk tinggai ku. Ata gob hana kulakée idin. Ikheun lé aneuëk meunyoe lagée nyan ma eu, ma eu lakée idin. Gét. Neujak laju ma eu, bék neupeusingoh ma eu. Kadang maté teuk. Gét aneuëk, jinoe kubeurangkat. Geubeudôh geucok jijilbab, geutôb droe, geubeudôh ureuëng inong nyang geujak. Ureuëng inong awai hana tajam-tajam geujak, saboh-saboh langkah. Dan bak watée nyan gohlom na moto, Honda hana cit. Itangen listrik 2024 iteubiet. Ya, ngon tapak lah geujak. Ma pakon han geuék RBT Teungku, boh soe teumarék hana Honda. Hana mungkin RBT gendong, ya. Nyoe ureuëng inong nyan teungoh geujak. Dan rumoh ureuëng kaya nyan jiôh. Nyoe teungoh geujak. Idroeneuh meunyoe ék neupreh, neupreh, han ék neupreh, lé awoe ju. Jiôh nyoe. Ilôn pih peundeumeu piôh hék siat. Oh, teungeut that Teungku, neuéh ju. Eunteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Ilôn siap untuk lôn peugah ureuëng nyang ka teungeut. Meusti ka teungeut, jak peugah, siap lôn tuan. Asai cocok ongkoh dakwah. Hai trok banyak peugah ureuëng tugaih nyoe ka brat that ya. Pokok jih nyoe teungoh geujak. Tapi singkat cerita, aju malam nyoe bék karena ka jih takoh-koh aju lagée ureuëng baca Yasin bunoe bak, langsung innama amruhu. Nyoe ka trok. Rupanya bak ujong lorong nyan na wét tamong u dalam, bak ujong jalan. Geujak lom. Hana jiôh lé sabab nyoe ka tamong lorong. Nyoe teungoh geujak. Akhirnya trohlah bak pintoe rumoh nyan, rumoh ureuëng kaya. Ternyata geubuka pintoe pageue, dari pintoe pageue tamong u dalam halaman luwah, geutamong lom. Ka troh bak babah pintoe, geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum," rumoh nyan ubé raya, ureuëng i likot. Geuseuôt lé ureuëng nyang pat i likot, geujak lom. Nyoe teungoh geujak u likot. Hana jiôh lé. Insya Allah poh 11 ka trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun po rumoh. "Puta, Bu?" "Meunoe, Pak." "Puta, lôn nyoe kon ureuëng nyang magun bak droeneuh jameun. Treb that-that ka watée neupeukawen aneuëk uroe jih kon lôn tukang magun." Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Oh, nyo, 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 ka teuingat lôn, ka teuingat lôn, nyo, nyo. Tapi lakée meuáh, lakée meuáh, hana lôn peukawen lé aneuëk miet, ka abéh meukawen mandum." "Kon, Pak." "Hai peue neupeugah tanyoe droeneuh tukang magun watée peukawen?" "Nyang keuh, Pak. Tapi lôn jak keunoe lôn neuk peugah bak droeneuh. Lôn peureunah uroe jih watée lôn magun bak droeneuh, teungoh lôn cawoe kuah, lôn jieb kuah bak ujong aweuek. Bak lôn rasa kuah nyan, kuah nyan teu'uet lam reukueng lôn. Dan droeneuh neupeupah lôn. Dan nyan kuah droeneuh nyang lôn jieb nyan hana lôn lakée idin tuwoe lôn watée nyan. Bak lôn rasa nyan, maka efek jih lôn hana nyaman lôn ibadat. Aneuëk lôn han item nyaman ibadat. Kamoe até ku han item khusyuk. Gara-gara kuah droeneuh meujieb bak ujong aweuek, nyang keu lôn jak keunoe lôn jak lakée idin, neupeuidin, Pak, kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureuëng po rumoh Teungku payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Pakon neukhém, Pak?" Geujaweueb lé ureuëng po rumoh, "Hai Bu, hai cupo hai. Droeneuh neujieb kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana ilakée idin. Ilôn watée khanduri nyan aweuek limong boh hana kutuho, beulangong beusoe lhée soe cok trok bak silungkée ipuwoe. Glah rab dua lusen hana kutuho iba. Pingan-pingan kugadôh, idroeneuh kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin, neujak woe keudeh. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin, neujak woe keudeh meunyoe kuah nyan neujieb. Nyang bak ujong aweuek, neupeugah bak ureuëng cok aweuek, neuyue puwoe aweuek lom beuh. Geubeudôh ureuëng inong nyan geuwoe geujak lapor bak aneuëk, aneuëk eu ka ipeuidin. Ibeudôh aneuëk ilakée idin, iék lom lam guha, jak ibadat lom. Peuet uroe lheueh nyan diibadat, meuhi khusyuk nikmat ibadat. Iwoe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe keuh barô mangat, Mak, barô teurasa ibadat lôn, barô mangat banding dengan 40 tahun yang sudah." Ternyata han item khusyuk ibadat gara-gara makanan hareuem. Nyang keujeuet udeb tanyoe bak dayah beulagée udeb lam ideh di Tanoh Suci. Ureuëng di Tanoh Suci, nan doa. Di Masjidil Haram, di daerah Tanoh Hareuem nyan meusti rhot dompet, bup rhot dompet inan, nyan meusoe cukéh tan. Ijak ieu ju inan. Hana soe cok. Hana soe cok, han ijeuet cok lé gob ata gob. Ya, bah. Tanyoe udeb lam dayah beulang nyan. Silop, bah inan silop gob. Bék cok-cok silop gob. Nyang aneh tanyoe lam dayah, teuwoe lapor bak mak, "Mak, lôn lheueh kolor hana lé." Geuseuôt lé mak, "Barosa bang kulheueh kubloe lhée boh." Ka icok lé awak nyan, hana meusoe cok. Trok bak kolor gob tacok nyoe. Item malem dabeuet. Sikat igoe gadôh, silop gadôh, péng gadôh. Bak dayah tinggai gadôh. Meunyoe bak dayah nyoe tatem cu-cu ata gob, insya Allah lheueh teubiet bak dayah nyan, insya Allah habéh péng-péng rakyat tacu nyoe. Maka biasakan hidup kita sebagaimana hidup di Masjidil Haram. Bék cukéh-cukéh ata gob, bah inan keudeh silop-silop gob, bah inan. Ha, meunan ata gob, bék cukéh-cukéh. Bah inan. Alheuh nyan bila peureulée beuna meurasa memiliki hidup di dayah. Udeb bak dayah ban ta-eu kuto sampoe ju. Bék nyoe kon lôn, kon lôn piket uroe nyoe, si jéh piket. Gadôh nyan peugah-peugah piket, puam tampai, poi goe. Piket, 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 piket nèk. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, maka untuk menyambut datang bulan suci Ramadan nyan. Apa kelebihan bulan suci Ramadan? Nyoe bék tapeugah keu Ramadan ilée, karena malam singoh nisfu, ya, nyang peringati malam nisfu, andai kata malam nyoe malam nisfu, mudah-mudahan malam nyoe beuluar biasa. "Man ahya lailatal idaini," kata Nabi, "wa lailatan nisfi min Sya'ban, lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub." Soe mantong nyang peuudeb-udeb Lailatal Idaini, dua malam hari raya, uroe raya puasa ngon uroe raya haji, bil ibadah, menghidupkan malam tersebut dengan beribadah. Wa lailatan nisfi min Sya'ban, dan malam nisfu Sya'ban, lhée malam. Artinya lhée malam, malam uroe raya dua malam, uroe raya puasa, uroe raya haji, tambah malam nisfu Sya'ban di malam. Lam yamut qalbuhu haina tamutul qulub. Dia tidak akan keras hatinya, tidak akan mati hatinya dikala mati hati orang-orang lain. Ureuëng laén ka kreueh até, ureuëng laén ka maté até, tanyoe geupeuleumbut até lé Allah bila roh tapeuudeb-udeb malam nisfu Sya'ban dan malam dua hari raya. Tapi taulah, beutateupeue lé geutanyoe, setiap malam yang mengandung pahala pat mantong asai rayeuk pahala, hinan Iblih luar biasa jigoda manusia supaya manusia bék roh keunan. Keujak asai rayeuk pahala jigoda lé Iblih bék roh tanyoe keunan. Tanyoe ka lagée nyan cit ureuëng beuet kan, kok payah beuet, beuet payah that. Sineuk lam gampông taseumeubeuet, kok payah. Phon-phon ramé keudeh ureuëng teududoe gadôh, ureuëng minggu keudua, buleuen keudua gadôh, buleuen keulhée, na meulhée buleuen taseumeubeuet lam meuseujid ngon tameh tinggai. Teutanggok keudeh, tapike na ureuëng, rupanya tameh. Tameh hai teuh. Wadroe ureuëng lam gampông, teutaseumeubeuet, nyang ureuëng-ureuëng tuha keuneuk teungeut na. Kok hék seumeubeuet? Payah. Alah abana neueu geuteutem seumeubeuet di Mesjid Raya. Mesjid Raya Langsa nyan pih kon ureuëng hinan mantong lé, pane-pane trok ureuëng jak deungoe keunan kan. Item cit lam gampông. Kok susah seumeubeuet lam gampông. Lagée seumeubeuet mahali ngon seumeubeuet aleh ba, soe mangat? Mangat aleh ba. Nyan, mangat aleh ba. Ureuëng nyang taseumeubeuet meunyoe beuet mahali, ureuëng beuet mahali, berarti dia sudah pernah ngaji matan Takrib. Sudah pernah ngaji Bajuri, ka pernah beuet I'anatut Talibin, barô beuet Mahli, ya kan? Ku that treb ka bak dayah kan, kok mangat ureuëng beuet Mahli, pakon? Bang geuék haba nasab, ya, malam nyoe tabuka kitab. Ya, teungoh ipeugah haba lalée ngon HP, geugeureuhem bacut. Ka siap sagoe nyan, nyan HP-HP jumpulan soe meuduek ka, ya, seungab laju. Mangat, mangat. Pokok jih meuudah hana hék. Tapi cit seumeubeuet aleh ba. Kheun laju. Na nyang ikheun kan watée nyoe. Keu nyoe kheun laju, lôn kuat pajoh bu lé. Tabeudôh tanyoe pajoh bu, meusi abana nan dagoe pajoh bu, inoe ibu aleh ba. Nyoe ikheun, tadeungoe puta ikheun. Watée ateueh balée, poto lom ah. Bék lé ka poto sabe-sabe. Ah, keudeh jeuet. Kan jih meunoe, nyoe ka meukoh ceurita bacut. Meunyoe tapoto jih, tanyoe ureuëng dong poto nyoe harôh siap. Maka jameun satu, dua, tiga, ureuëng jih ka siap. Nyoe lôn teungoh kupidato, paih teungoh kuhah babah teungoh ipoto. Ipeuék bak Facebook, ipeuék bak TikTok, babah lôn teuhah. Malée lah lôn. Nanti pikir tanyoe hana ganteng lé. Hai padahai si ka hana kan? Ka lé, keunoe deungoe lé. Ban taseumeubeuet jameun kan? Tapeurunoe uroe jih kan yôh manyak-manyak nyang namiet buet-buet. Salil jahil tina sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntut ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu, pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu. Nyan tapeurunoe aneuëk miet ateueh balée. Tapi meunan tanyoe tatreun dek apa jih bu, iyue tayue kheun bak jih, "Kheun ju, kheun ju." Nyai mulai teuk mata teuh tanyoe. Salil jahil tina tato ihana tima. Nyang mangat balée-balée ata lungkop. Ban taék takheun, "Pak!" Icok Quran ibuka. Dari Alif Lam Mim sampai trok bak Kulhu ilop. Ilop, ilop, ilop. Dudoe ibalek lom u teungoh. Ibalek lom bak thot. Teuntang nyang pat. Hana lé teungku ka teupriek. Yak cok Quran laén. Ibeudôh icok Quran nyan ipeuduek yak seutôt Quran laén. Abéh watée 20 menit keu jih dak meudeh kali tapeurunoe ngon-ngon. Icok lom Quran hinoe teungku. Cikheun. Hanjeuet teungku. Ban ta-eu puréh lam Quran, ku that jai puréh. Puréh ôn u lhée krek. Aneuk jari honda sikrek. Ata atom nyan sikrek. Na nyang lhée peue-peue lom inan. Cikheun. Ikheun bak nyoe nyan nyang model bak juama. Alif tabarek a, cikheun ju. Alif tabarek a, alif barek i. Alif barek i, alif barek u. Alif barek u, a, i, u. A, i, u. A, cikheun ju keurau keu. Hanjeuet teungku. Oke, tanyoe ju. Ba tabarek ba. Ba tabarek ba. Ba yue barek bi. Ba yue barek bi. Ba keu barek bu. Ba keu barek bu. Culang. Atai ba ibi ibu. Alah, hana meutuwah, ba bi bu, hana payah hantai ba bi bu. Rupanya lôn roh jih jameun lagée nyan. Roh keu hantai ba bi bu, geumat bak ulée teungku. Hantai ba bi bu, teukaji ka beuet, hai wahé that. Rupanya nyoe beutôi. Beutôi ata lôn keu nyameun hantai ba bi bu, nyang keujeuet lôn lawét nyoe ho-ho nyang iba, teutap bi bu. That nyoe jak keunoe iba, trok keunoe, geubi bu apa na? Meusi han geubi bu. Hana udeb mita tau. Lé geulong lah. Ya kan? Nyang habéh gura lom, kheun ju, kheun dara di. Lé tabrek anun tabrek na keu ipameng brek kum in kuntum. Alah, aneuk. Peubuet in kuntum anakum. Anakum. Teungoh taseumeubeuet ikheun, "Teungku, sakét iek." Boh treun ju keudeh, ibeudôh itreun. Watée itreun ijak bak kulah, nyoe aneuk miet lé bak. Trok bak kulah. Watée trok bak kulah, nyang ka itong iek kan. Icok tupi, meu'en bot lam kulah. Meunyoe na CCTV, ukuran meunyoe tarekam jeuet keu filem. Ka hék meu'en, icok tupi thok. Iék teubalée. Watée iék teubalée, rupanya itreun ié bak muka keunoe. Bajée-bajée ka bulut. Teuta-eu jih ka abéh bulut. Tinggai teupeue rot lam mon aneuk nyoe. Tatanyong bak jih, "Hok, pakon kah bulut?" "Rot tupi lam kulah." Padahai cit pasoe tupi lam kulah. Ka abéh bulut takheun, "Jak woe." Ibeudôh jak woe ju, aneuk laén poh 3 asa barô iwoe, jih poh 3 ka iwoe. Rupanya berhasil jih uroe nyoe, skenario jih lagak that. Singoh ijak lom, dia ingin membuat cerita yang sama. Ipeugah, "Teungku, sakét iek." Tingat teuh, barô ka kapeungeuet kée. Hanjeuet treun. "Teungku, sakét that, Teungku." Adak beusakét that, hanjeuet treun. "Hai kuteun lé, Teungku." Hinan toh, blak itoh. Ikheun lé ngon di sampéng, "Teungku, jih ka itoh iek." Alah ya Allah, ka beudôh ju. Ibeudôh kan keudeh ijak bak pintoe, keudeh iwét. Bék keunan kajak. Ijak keunoe. Abéh iek ban saboh balée. Geukheun Teungku ma keuh. Ban saboh balée abéh iek. Kajak woe mandum keudeh. Ha, soe mangat peubeuet aleh ba ngon mahli? Ha, ka bak peugah mangat mahli, kutanyong teuk ka hanjeuet. Lôn nyang tanyong beh na kuteupeu. Buka lé. Ho ka trok cerita. Maka malam-malam tertentu nyang rayeuk pahala, iblis jigoda manusia supaya tanyoe bék roh keu keunan. Malam uroe raya, ci neueu contoh, kenapa di hadis Nabi, "Man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban." Ternyata malam-malam nyan payah that na ureuëng item peubuet ibadat nyan. Kenapa? Iblis hana teungeut ih. Jigoda manusia bék roh tanyoe. Malam uroe raya ci neukalon di masjid, seumayang taraweh dari malam pertama sampai malam terakhir biasanya bertahan nyang ék peutheun ureuëng inong. Nyan mi kan? Ureuëng inong sampai malam terakhir ék geutheun. Sampai ék malam terakhir. Tapi malam uroe raya ci neukalon. Begitu datangnya malam uroe raya, padahai begitu malam uroe raya, malam itqum minan nar. Karena Ramadan itu terbagi kepada tiga. Rahmah yang pertama, 10 yang pertama, 10 yang kedua maghfirah, yang 10 yang ketiga itqum minan nar, merdeka daripada apui nuraka. Padahai malam yang terakhir nyan, malam geupeumerdeka itu malam istilah tanyoe jak sikula itu wisuda. Malam yang terakhir. Istilah tanyoe ikot lomba malam nyan malam bagi piala. Tapi bak malam yang terakhir Allah ingin memberikan piagam, Allah ingin memberikan piala keu geutanyoe bak malam uroe raya, tapi ci neukalon malam uroe raya nyan gadôh ureuëng di masjid. Nyoe rata gampông lé. Malam uroe raya mulai tanyoe hana jak lé, ureuëng inong hana geujak lé meuseujid, ureuëng agam hana lé. Lhée tinggai meuseujid, limong tinggai meuseujid. Tinggai Teungku Imum ngon aneuk miet-miet ubeut nyan. Teukeubi Teungku Imum, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tu'ôt lé aneuk miet, "La ilah." Reuloh miet-miet gara-gara awak nyan. Nya kan? Tatanyong teuk ureuëng agam ho malam uroe raya. Malam uroe raya ternyata ureuëng agam bak TV, bak keudè, bak kafe-kafe nonton bola. Di ureuëng po keudè pih malam nyan, malam nyan keuh malam nyang gét lagot. Adak bayeue pajak keudè nyang keuh malam nyan. Galak that ureuëng po keudè malam nyan, dumpu na, mi guréng, saté, jibeudôh asap, oh, ma lagée tutong keudè malam nyan. Oh, hana bola malam nyan, dono kasino jadi. Maju keunak, mundur keunak. Ureuëng inong ho geujak malam uroe raya? Malam uroe raya gosok gorden jeuneula dua ôn teuk. Malam uroe raya malam nyan teungoh peugét bolu. Malam uroe raya malam nyan teungoh teuet keukarah dua boh teuk. Malam nyan lalée ngon boh usin. Barô ngon boh usin lalée, meunyoe na boh laén cit neuseumike siat. Maksud lôn daripada boh laén nyan meusi boh anggur. Ha, droeneuh hom kan seumike laén ka keuh kiban beugét. Meu ulama mantong, sabe-sabe ulama na khilafiah, pulom tanyoe bangai. Ka? Padahai apa salahnya di malam hari raya? Kon hanjeuet peugét timphan malam nyan. Kon hanjeuet peugét kueh, kon hanjeuet peugét lontong malam nyan. Tapi coba sisihkan beuna watée beu. Takeubah lah watée meusiteungoh jeuem. Tapeuduek ata nyan mandum sampéng boh usin keukarah geser, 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 geser. Tabeudôh takada seumayang meupadum boh watée malam nyan. Sambil tatakbir meupadum 15 geu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Sambil tanyoe taleueng jaroe, tameungadu bak Allah. Ya Allah, ka troh malam nyoe, ya Allah, malam neupeumeurdeka ureuëng dari apui neuraka. Neupeumeurdeka lôn lam kawan nyan sidroe, ya Allah. Hai lôn theun apui neuraka Droeneuh, ya Allah. Tutong apui kompor bunoe beungoh sampoe inoe han mantong keumbong ie, ya Allah. Sakét that, ya Allah. Meugila apui rukok lakoe ku bunoe hana kusok silop, ya Allah. Geutiek puténg inan hana geupeulon apui. Kugrôp-grôp, ya Allah. Apalagi meugila apui neuraka Droeneuh, ya Allah. Paléng ringan di neuraka geupusok silop dari apui neuraka, silop dari neuraka juta. Nyan silop neuraka, ya Allah, bagi keunong neuraka Droeneuh, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Dosa lôn nyang paléng rayeuk, ya Allah, ya Tuhanku, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Hana kujak beuet lôn, ya Allah. Manyak kukon geujok bak sikula lé ayah. Hana kujak beuet. Ya Allah, ya Tuhan. Dayah bak sampéng rumoh, ya Allah, hantom kujak, nyang na kujak watée khauri meukawen aneuk abu uroe nyan. Nyan pih hawa kusileumo, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Nyang keudua, dosa lôn tinggai seumayang, ya Allah. Kôb le tinggai seumayang lôn, hana kuseumayang, ya Allah. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah. Tamong kuliah poh 3, ya Allah, 2:30 kubeurangkat. Woe kuliah 5:30, ya Allah, Tuhanku. Lalu hana kuseumayang asa, ya Allah. Watée keuneuk seumayang asa, ipakat pajoh bakso lé awak. Han kupajoh, itraktir. Watée kujak kuliah, watée nyan, ya Allah, dicat kala. Di sampéng cat limpeuen. Kusok pakaian keutat-keutat that, ya Allah. Han kusok, watée ku-eu gob sok hawa ku. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Kusok siluweue cukôp keutat watée nyan. Ukuran keutat, ya Allah, kutoh geunteut hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Alheuh nyan, ya Allah, desya lôn, ya Allah, Tuhanku, ya Allah. Rayeuk desya lôn, ya Allah, apalagi lôn ka lheueh meukeuluwarga, ya Allah, desya lôn ngon ureuëng syik lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn nyoe malam uroe raya, ya Allah. Alheuh nyan lôn ka na lakoe, ya Allah, le that-that lôn desya kubeuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh mi beuteunak lakoe. Teumeunak jih meunyoe ka sabe-sabe nyan beuteunak kheun. Ijih meunyoe teumeunak sigoe tok nyan teumeunak basa Aceh. Tapi meunyoe ka berulang-ulang nyan beuteunak. Lagée ureuëng peulara manok, meunyoe saboh geupeulara manok nyan geukheun memelihara ayam. Tapi meunyoe ka le manok geukheun beuteunak ayam. Nyoe hana pre-pre geuteunak lakoe, lakoe bangai. Tinggi-tinggi. Meugom bangai. Ubur-ubur ikan, ubur-ubur ikan lele. Kamu goblok le. Pantun lawét nyoe. Ubur-ubur ikan lele, le pupu jongkak le. Keu lakoe kheun, kamu goblok le. Si Aat kheun keu lakoe, maka desya ngon lakoe, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, malam nyoe malam uroe raya, atau malam nisfu Sya'ban tapeugah, neupeuamphon, ya Allah, desya ureuëng syik lôn. Lôn sikureueng buleuen lam kandongan mak lôn, ya Allah. Watée geupeulahé lôn u donya, geuplah pruet, ya Allah. Operasi, ya Allah, sesar. Demi menyelamatkan nyawaku, ya Allah, dia mempertaruhkan nyawanya. Bak geupeuseunang lôn geuplah pruet gobnyan, ya Allah, tapi sampai hari ini, aku tidak pernah, ya Allah, untuk menyenangkan orang tuaku. Lôn plah pruet lôn, hantom pernah, ya Allah. Lôn hantom pernah kuplah pruet lôn demi kupeuseunang ureuëng syik. Tapi orang tua saya menyenangkan saya. Dia membelah perutnya untuk keluar diriku, ya Allah, dari perutnya. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Nyang keudua, neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Ayah lôn uroe malam bak neuheun hana tho iluweue kolor geuh. Geumita péng uroe malam, ya Allah, geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah. Tapi ternyata, ya Allah, sampai hari ini, ya Allah, trok bak uroe nyoe lôn gohlom kujak bak jalan droeneuh, ya Allah, karena mantong kujak bak jalan Jokowi. Neupeuamphon, ya Allah, desya ayah ngon mak lôn, dan neupeuamphon desya lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn, ya Allah, Tuhanku, seulama Ramadhan nyoe 30 uroe, ya Allah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, 30 uroe puasa, 3 uroe tok geupuasa. Watée kupeugah sawoe gobnyan lôn-lôn geulakée geulawa rot jeundela. Bak kupike ganteng, ya Allah. Nyang paih cit kugantueng geuh. Teulah, ya Allah. Keunan ureuëng inong peugah, "Teulah, ya Allah." Padahai lôn uroe jih na si teungku galak keu lôn bak dayah Full Mu'arif. Tapi han kutem watée nyan, ya Allah. Teulah aku, ya Allah. Teulah. Teulah nyang aneuk miet padum boh? Tujoh. Tujoh boh barô teulah. Na nyang ka meucre-meucre dum bak TikTok, ka peugah inan, "Aku janda, umur 35 tahun, anak tujuh. Kalau ingin berteman denganku, tekan tanda panah. Mungkin kita jodoh." Tuléh lam inan, "Aku mengharapkan seorang suami yang bisa menjadi imam." Menjadi imam. Ikah meukeumakmum meunoe pat pakai lé. Kai lé. Ka tidak? Ya, tak ini boleh tak? Tadeungoe pat laén di dakwah. Engka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lakée meu'ah bak Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neupeuampon dosa lakoe lôn. Ya Allah, neupeuampon dosa aneuëk-aneuëk lôn, ya Allah. Aneuëk lôn hana ipuasa dum, ya Allah. Ipajoh sawo na, ibuka na, ipuasa na, ya Allah. Ipeungeut lom, ya Allah. Tapi lôn kuteupeue, ya Allah. Kiban han kuteupeue akai jih saban lagée akai lôn awai." Oh Tuhan, meunyoe ka neupeuampon dosa aneuëk lôn, neupeuampon dosa mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gét that akai geuh nyan. Asai ka geujak bak lôn atau lôn jak bak geuhnyan, geuéh lam leumueng lôn, ya Allah. Kok gét akai mak tuan lôn, sabe geuéh lam leumueng lôn, geuyue mita ôk putéh. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak tuan lôn, bék tuwoe, ya Allah, neupeuampon dosa ayah tuan lôn. Kok gét akai gobnyan, ya Allah, raja manusia gobnyan, ya Allah. Peue-peue nyang hawa teuh bloe, ya Allah. Adak meukeuteupeue ayah tuan lôn lagée nyan gét akai, ya Allah. Dan ku han kumeukawen ngon aneuëk geuh, ngon gobnyan kumeukawen. Ternyata bak malam uroe raya jareueng that ureuëng na lagée nyan. Padahai andai kata malam nyan roh tapeugah, tameungadu, ataupun di malam nisfu, malam singoh lagée nyan meudoa bak Allah, brum ro ie mata, ie mata nyang ro nyan ternyata geutampong lé malaikat. Air mata itu bisa memadamkan api neraka. Rupanya le na apui ngon ie kan? Nyang keujeuet watée tutong rumoh cok ie siram. Brum, ngon ie siram, bék siram ngon minyeuk, han teumé teubiet. Ternyata api di dunia ini bisa mati dengan air, api akhirat, apui nuraka leuen cit. Ngon peue leuen? Dengan apa mati api neraka? Dengan air. Air apa? Ie mata. Air mata yang tumpah dari mata umat Muhammad yang menangis teringat kepada dosa, ternyata ie mata nyang ro nyan leuen apui nuraka. Maka banyak-banyaklah menangis. Maka ulama-ulama geuklik sabe, tanyoe gadoh takhém sabe, apalagi kita mengingat dosa, beuteuklik teuingat keu dosa. Pernah watée teuingat keu dosa teuklik? Payah. Kenapa? Karena air mata itu bisa memadamkan api neraka, maka payah. Beudôh ureuëng chik tanyoe woe rumoh teuk, siap ka teungoh malam geuduek, mak tanyoe geuduek likot, ayah geuduek ikeue. Rupanya geuneuk ingat-ingat keu dosa beuro ie mata, ban geupet mata geuingat keu dosa kon teuklik teukhém. Rupanya ban geupet mata, ha, ha, ha. Geutanyong lé mak likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé ayah kiban han teukhém. Watée tameucewek dua nyang reubah itangen bak blang keunan. Bak watée nyan keunan nyang reubah itangen dua teuh bak blang. Rupanya geukhém mak likot. Kik, kik, kik. Geutanyong lé ayah, "Keupeue takhém gata?" Geuseuôt lé peurumoh likot, "Kiban han teukhém watée reubah bak blang, lôn ateueng-ateueng, droeneuh keu laék keubeue rot." Ternyata teringat kepada dosa, menangis teringat kepada dosa, susah, payah. Payah teuklik teuh. Maka ternyata ini hikmah Allah, watée taklik iteubiet ie ka iteubiet minyeuk. Rupanya air bisa memadamkan api. Bukai lé, meunyoe meunan malam nisfu Sya'ban. Apa kelebihan malam nisfu Sya'ban? Beu teuk. Nyoe beu teuk alamat habéh-habéh dakwah. Alèh nyan geubi treb-treb dakwah lé nyoe. Geupeugah lé Cik Li, poh 11 geuyue piôh ju. Nyang tanggong jaweueb Cik Li. Alèh geuneuk ék gobnyan lom ho. Meunyoe geuék gobnyan bèk, lôn teutap poh 12 piôh. Nyang bèk geujak ék gobnyan, yue treun lom geujak ék gobnyan bèk. Pinah panggong-panggong lé awak nyan teuh. Bukan lé ho ka trok. Bèk ka eu keudeh di Cik Li, keunoe ka eu tulông. Kamoe saudara kembar. Lôn ngon Cik Li, bapak lôn ngon bapak gobnyan, watèe udép ureueng jih na meujak-meujak. Berarti hana meujak-meujak lé seulama meulinggai, Cik. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Apa peristiwa malam nisfu Sya'ban? Ya, peugah keu nisfu Sya'ban, yuk. Kelebihannya malam nisfu Sya'ban. Ternyata bak malam nisfu Sya'ban, Nabi tanyoe geuteubiet i rumoh. Nabi bangun dari tengah malam, Nabi tengah malam, beliau bangun tengah malam, beliau keluar dari rumahnya tanpa memberitahu istrinya. Hana peugah bak peurumoh geuh. Bak watée peurumoh Nabi geuéh malam bak geutiek jaroe uneuen, siblah rak uneuen geutiek jaroe wie, siblah rak wie. Biasa malam-malam sebelum malam itu, siuh galom malam nyan teugeutiek jaroe, ya pasti ureueng inong éh ngon lakoe kan, ya teuntée keunong jaroe, lakoe lah samping. Jadi istri Nabi, watée geutiek jaroe meunoe lagée tanyoe cit, keunong dada Nabi, jaroe keunong bak dada Nabi, watée keunong bak dada Nabi, leupi dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas. Mak tanyoe watée geuéh malam, watée geutiek jaroe keunong dada ayah tanyoe, lagée meumat knalpot Honda tu. Pakon suum dada ayah tanyoe, uroe geujak dayong becak. Uroe lagée uroe-uroe lawét nyoe na neueu cukôp tutong uroe lam kipah angén iteubiet rot. Nyo kan? Ayah tanyoe geujak ék u kadang-kadang. Ayah tanyoe geujak u laôt kadang-kadang, geukueh neuheun dan sebagainya. Peue tanyong man dada geuh. Tapeuduek mboh manok malam kon siteungoh matang, lewat matang, iho Bireuen trok. Ternyata istri Nabi malam itu juga mencampakkan tangan kanan ke sebelah kanan, yang kiri ke sebelah kiri. Ternyata kedua-dua tangan itu jatuh melompong, tak enek wong lé. Hana ureueng. Jaga peurumoh Nabi geukalon uneuen, geukalon wie, "Kemana Rasulullah?" Neubuka pintoe, neujak kalon lam masjid, karena rumah Nabi itu di samping masjid. Geujak kalon lam masjid, biasa Nabi meunyoe ka hana-hana geuyan pasti di masjid. Ya, keujeuet meunyoe jaga peurumoh Nabi teungoh malam, geujak eu ju Nabi masjid. Meunyoe jaga mak tanyoe teungoh malam, geujak eu masjid ayah tanyoe. Beumaté ma gah meurumpok. Peue teungoh-teungoh malam ayah, meuuroe hantom geujak. Na cit nyang geuplueng meuseujid teungoh malam, rupanya geujak toh ék. WC meuseujid leubeh gét daripada WC geuh nyan. Jadi peurumoh Nabi ban geuteubiet ju geujak kalon, ho tajak nyoe, ho tajak seutôt, ho Nabi peue jeuet gadôh. Padahal Nabi ada di samping. Kenapa malam ini begitu terlelap? Cukup mangat teungeut sampai Nabi geubeurangkat, ho geujak lé susah. Adak meusangkira mak tanyoe keujadian lagée nyan, pasti ban geukalon ayah geukalon, "Oh, oh, kemana lakoeku?" Nyan paleng-paleng geudong bak pintoe, geutarek lagu lah sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Tapi karena nyan peurumoh Nabi, hana geujak keu lagu. Tinggai geuho tajak. Geuneuk telepon, golom na HP watée nyan. Ingat, peurumoh Nabi ini pasti Rasulullah ke rumah Siti Fatimah. Fatimah itu anak Rasulullah, istri Saidina Ali. Berangkatlah istri Nabi Aisyah geujak teungoh malam. Geujak lom. Nyoe seupôt that. Watée nyan golom na senten. Listrik golom na. Lilin golom meukat. Bak keh pih hana keh watée nyan. Ya, lam seupôt buta lah geujak. Pane mungkin tajam-tajam that geujak lam seupôt. Di padang pasir nyan keu na aneuk-aneuk batée nyang keu payah that, meuhan meukat meusipak gaki-gaki nyoe bacut-bacut lah pelan-pelan geujak. Rumoh Fatimah jauh. Ya, mungkin insya Allah nanti siteungoh jeuem ka trok. Nyoe teungoh geujak lom. Ilong teungoh piôh hék lom. Ya, dakwah, meunyoe bak TV dakwah mangat, na reklame. Ya, pakailah sarung Wadimor. Ahli nyan teuk ka, pakailah baju pulen, minumlah La Segar, ya kan? Jadi kan macam-macam na reklame kan. Man dakwah bak dayah na reklame. Hana, pajan tapiôh hék mang, ka keumeunyoe ju teungoh geujak. Rupanya ka trok bak rumoh Siti Fatimah, geutok-tok pintoe teungoh malam. "Assalamualaikum." Geubeudôh Fatimah geubuka pintoe. "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Eh, ada apa, Bunda?" Geutanyong lé peurumoh Nabi Aisyah, "Ayah na geujak keunoe." "Tapi ayah kan ngon droeneuh, Bunda." "Nyang keuh ka gadôh." "Eh, kok gadôh?" "Hom, bang kubeudôh ka hana lé." Sehingga hasil musyawarah pakat Saidina Ali, kheun Saidina Ali, "Lam masjid ka lheueh neuseutôt?" "Ka hana." "Jadi ho taseutôt lom?" "Oh, mungkin di sana. Ada sebuah bukit yang di sampingnya ada kuburan-kuburan. Bak binéh bukit nyan na kuburan. Mungkin Nabi keunan. Beudôhlah ureuëng nyoe, jaklah beurangkat." Nyoe Aisyah jak. Di samping nyan Fatimah. Saidina Ali likot. Maraya keu su tapak, Teungku, Saidina Ali. Ureuëng gab. Gab ureuëng. Ya su tapak raya lah. Meunyoe su tapak, hanya Upin dan Ipin, nggak mungkin. Ternyata watée trok bak binéh bukét nyan nampaklah cahaya ibeudôh. Ternyata itulah Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong lawét nyoe, "Lakoe lôn meucahaya cit, Teungku, lam seupôt." "Kok meucahaya?" "Geupakée senter ulée malam." Nabi hana payah pakée senter ulée. Ternyata Nabi tanyoe sedang sujud di tanah, beliau menangis mengingat kita semua. Nabi teuingat keu tanyoe, Nabi melapor pada Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." In tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, ya Allah, fa innahum ibaduka, mereka itu hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Geutanyong lé Fatimah, geutanyong lé Aisyah dan Saidina Ali, "Ya Rasulullah, kenapa Anda berada di tempat ini di tengah malam?" "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Telah datang kepadaku Jibril di malam nisfu Sya'ban. Lalu Jibril neukheun, "Muhammad, kum, bangun. Wa shalli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama', angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Nabi geupeurintah geuyue meudoa. Nabi bertanya, "Ma hadzihil lailah ya Jibril? Malam apa ini, Jibril, di tengah malam engkau bangunkan akan daku?" Jibril geujaweueb, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah wa abwabul maghfirah." Malam ini malam dibukakan pintu rahmah, pintu langit terbuka, dan pintu pengampunan. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Allah memberikan amnesti kepada umat-umatmu, wahai Muhammad. Allah mengampunkan semua umat-umatmu. Heh, Nabi teukhém, Nabi kita tersenyum mendengar umatnya meurumpok pengampunan. Umatnya diberikan pengampunan oleh Allah. Tapi Jibril geusambung, "Umatmu yang diampunkan di malam nisfu Sya'ban, man la yusyrik billahi syai'an." Mereka yang tidak syirik kepada Allah. Artinya, ureuëng-ureuëng nyang hana syirik, mereka yang punya ilmu tauhid, yang ada tauhid. Nyang hana tauhid, peue han syirik, cit ka syirik keuh. Ya kan? Kiban han syirik, ilmu tauhid hana sajan keuh. Tapi ternyata Jibril geusambung, "Selain daripada syirik, na lom umat gata nyang hana geupeuamphon." Siapa, Jibril? "Illa man kana sahiran," mereka yang punya sihir, ureuëng nyang na sihir. Maka di masa Nabi Musa jameun teuga-teuga that sihir, sampai awaknyan icok tungkat-tungkat itiek jeuet keu uleue. Lalu Allah geupeurintahkan Nabi Musa, "Musa, campakkan tongkatmu." Geucok tungkat Nabi Musa, bum, geutiek. Rupanya jeuet keu uleue, ubena uleue-uleue laén iôt lé uleue tungkat Nabi Musa. Lalu sihir itu hancur dengan mukjizatnya Nabi Musa. Meunyoe meunan ureuëng na sihir han geupeuamphon. Siapa lagi, Jibril? Ada umatku yang tidak diampunkan lagi? Ada, Muhammad. Siapa? Au kahinan, kahen. Ureuëng kahen. Na deungoe? Kon kawén. Kahin. Kahin nyan meunyoe bahasa tanyoe bak dayah keunan masyruq keunan. Itanyoe masyruq keunan itamong jén. Itanyoe jén itamong, nyoe kon ureuëng peutamong jén, cit geuhôi jén beu itamong. Model geutot keumuñan, keunan sana. Nyang tot camplikling, geucok camplikling iteungoh kilo, geutot lam apui, ibeudôh asab. Kan ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh lakée idin. Palét ija mirah, palét ija itam, keunong kupi phét, rukok gudang garam, sibak gudang garam mirah. Teududoe geuduek lam asab nyan, han batok geuh. Dudoe geumeuhôi teuk. Pocut di barat ngon pocut sidi. Boh di Sirigét atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat taneuk cok? Saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacék teumprot baru na. Ini yang dinamakan peubuet kawén droeneuh. Kahin. Jadi, teumasok ureuëng kahin nyan han geupeuamphon desya malam nisfu, padahal malam itu tuftahu fiha abwabus sama, pintu langét ban tujoh lapéh teuhah. Seluruh doa-doa manusia terjawab bak malam nisfu Sya'ban. Meunyoe malam singoh, keu malam singoh teubuka pintu langét. Apalagi malam singoh cit malam Jumat lam, ya kan? Hana geutueng doa, tapi mereka yang punya sihir, yang ureuëng nyang han geupeuamphon lé Allah. Kahin. Au musyahinan, kata Rasul, atau bukan kahin, musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Ureuëng nyang mupake meudendam-dendam han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Kenapa? Udeb tanyoe dua macam. Hablum minallah wa hablum minan nas. Aci neukalon tanyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Dalam ibadat tanyoe seumayang na hablum minan nas peue hana? Pat. Dalam Fatihah. Watée baca Fatihah, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Segala puja muwoe keu Droeneuh, ya Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Urusan tanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Droeneuh, ya Allah, Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau, ya Allah, na'budu. Ternyata kana hubungan dengan manusia, nan teupat hubungan dengan manusia. Iyyaka na'budu. Ureuëng nyan geuseumayang sidroe geuh, tapi kalimatnya na'budu, akan Engkau, ya Allah, na'budu, kami sembah. Padahai gobnyan sidroe geuh, dalam kitab na mufrad, na tasniyah, na tateu'oh jamak. Jamak. Tapi pakon tapakée ngon kalimat jamak nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah dan akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Adak meudeh taseumayang sidroe, ya kalimat mufrad lah tapakée. Iyyaka a'budu ju takheun. Wa iyyaka asta'in. Akan Engkau, ya Allah, aku sembah. Tapi kenapa na'budu ramé? Tabaca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Rabbana, wahai Tuhan kamoe. Rabbana, Tuhan kami. Kami itu kan ramé tanyoe. Adak meudeh sidroe teukeupeu Rabbana takheun, Rabbi ju. Ha, Rabbi atini fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi ternyata, pakon han tapakék ngon Rabbi, wahai Tuhanku, pakon tapakék Rabbana, hai Tuhan kamoe. Padahai sidroe teuh tabaca doa, tapi kamoe. Ya, neukalon, artinya kita punya hubungan dengan makhluk yang lain. Tanyoe na ureuëng chik, tanyoe na gurée, tanyoe na tetangga dan sebagainya. Maka ada hablum minallah dan hablum minan nas. Maka hablum minan nas nyoe hék, nyoe kan? Aci neueu lam Bajuri 2 watée tabuka na bab peue ikrar, ya? Pengakuan. Ci neueu bak nyan kan hék tanyoe. Ada yang hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Nyoe nyang hubungan ngon manusia hék. Meunyoe han peumeu'ah lé manusia ngon Allah han peumeu'ah. Leubeh mudah bahasa tanyoe meuurusan dengan Allah. Ngon Allah ban talakée meu'ah, peumeu'ah lé Allah. Sebesar apapun dosamu, kalau engkau datang kepadaku, kata Allah, 1 meter kamu datang kepada aku, leubeh toe lôn keu gata. 1 meter engkau datang kepadaku, 1000 meter ku datang kepadamu, kata Allah. Kamu datang dengan berjalan kepada aku, aku berlari kepadamu. Artinya leubeh toe rahmat Allah kepada geutanyoe. Asai talakée meu'ah geupeuamphon, tapi ngon manusia susah. Bak talakée meu'ah bak manusia kok hék. Ban takheun bak manusia kah cit ulée botak, mudah ipeumeu'ah, ka peumeu'ah lôn, beukukheun keu kah botak, ipeumeu'ah. Tapi ci kheun kah aneuk bajeueng. Ka peumeu'ah beu lôn na kukheun keu kah aneuk bajeueng. Oh, kaya lét ma geujak. Kée ka kheun aneuk bajeueng, kah aneuk bajeueng. Ha, ni kon payah tapeumeu'ah kan? Payah urusan. Lôn peugah saboh cerita. Neueu beuh nyoe hubungan dengan manusia. Habéh nyoe tak boh. Nyang kurang na habéh-habéh ka bunoe ka. Dalam kitab Qisasul Anbiya, antum nyoe kan ada nyang geulai. Ya kan? Ada cerita Nabi Daud. Pernah dengar? Nabi Daud bak saboh uroe, beliau pada satu hari beliau sedang duduk-duduk dalam istana, teungoh geuduek-duek Nabi Daud, terbanglah seekor burung. Ipo cicém saboh ilôb lam istana Nabi Daud. Ternyata cicém nyan cukup lagak. Burung itu sangat cantik. Suaranya sangat merdu. Merdu lewat ulèe glé. Pokok jih keudeh, kai tamong Pidie Jaya. Cukup lagak, suaranya indah sekali. Burung itu begitu cantik. Watèe itamong lam istana Nabi Daud, ipo cicém nyan. Lalu cicém nyan iputa-puta lam istana. Dan ke mana pun burung itu terbang, ke sanalah kepala Nabi Daud, muka Nabi Daud tertuju. Kalon ni Nabi Daud iputa cicém nyan sabe, kok lagak cicém nyan. Hantom pernah kukalon cicém nyan. Ternyata burung itu keluar dari istana Nabi Daud. Iteubiet cicém nyan. Lalu Nabi Daud mengikutinya dari belakang. Geuteubiet, geuteubiet Nabi Daud jak seutôt cicém nyan. Rupanya cicém nyan idong-lah ateueh sibak bak kayèe, bak kayèe itu rimbun. Pohon kayunya rindang. Bak kayèe nyan miyueb cabeueng jih le, sab, hinggaplah burung tersebut di atas pohon kayu. Idong cicém nyan, Nabi Daud geukalon ateueh cicém nyan. Ternyata di miyueb bak kayèe nyan ada kolam kecil. Na kulam ubeut, airnya begitu bening. Ternyata lam kulam nyan na aneuk inong sidroe teungoh imanoe-manoe lam kulam nyan. Lheueh imanoe-manoe aneuk inong nyan iduek iyueb bak kayèe nyan. Si perempuan itu rambutnya sangat panjang, hitam berkilau, cukup lagak ôk jih. Mungkin kalau dia masih hidup, pemenang Sunsik 2500 dia. Cukup lagak ôk jih. Dan perempuan itu sangat cantik. Rupanya perempuan itu sedang duduk mengeringkan rambutnya di bawah pohon kayu itu. Teungoh iduek inan. Nabi Daud teungoh geukalon cicém nyan ateueh bak kayèe nyan. Teungoh geukalon-kalon nyan, ternyata berkediplah mata Nabi Daud. Watèe berkedip mata Nabi Daud, Nabi Daud melihat ke bawah pohon kayu tersebut. Nampaklah si perempuan itu. Lalu perempuan itu melihat kepada Nabi Daud. Siap ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud geu-eu ateueh inong nyan, siap itôb droe ngon ôk, ôk jih cukup panyang, rambutnya begitu panjang dia menutup dirinya. Ternyata malèe sinong nyan. Nabi Daud ban geukalon ateueh sinong nyan, teuingat geuh, "Subhanallah, cantik burung di atas, lebih cantik burung di bawah." Ternyata cukup cantik sinong nyan. Nabi Daud pun geupaleng muka ho laén. Rupanya Nabi Daud geu-eu ho laén na aneuk agam sidroe. Geuhôi aneuk agam nyan ngon bahasa Arab, bahasa Arab Badui. Bahasa daerah agak pinggiran kota. Geuhôi si agam nyan, "Mas, rene sik. Arek tak tekon. Enek opo ya Nabi Allah? Cah wedok son cogong kono iku sopo cenengi?" Bahasa Arab Badui. "Endi ya Rasulullah, iku seng cogong kono." "Wah, ceunange putatah ya Rasulullah. Weh senek pucui, urong sek tunangan." "Sopo ceunange tunangan ni?" "Ceunange tunangan ni Auria." Nan teupeue lé? Oh ya Allah dangku, neulop lah kamus. Meunyoe basa tanyoe geuhôi, Mas Rene Sik keunoe neujak lé. Arek tak tekon keumeut tanyong. Enek opo nyang Nabi Allah putana? Cawe tok sen cokong kono iku sopo ceunange. Aneuk inong nyang duek jih soe nan jih? Wah, ceunange putatah ya Rasulullah. Ternyata nama perempuan tersebut buta. Peubuet buta mah ka. Ikah meunyoe hei ka deungoe kaya éh geude. Igak butatah, ikah buta mah. Meunyoe hana ka seuôt, kapreh gok seuôt. Kai lé. Ceunange putatah ya Rasulullah, nama wanita tersebut adalah butatah. Weh senek pucui, peukana lakoi, urong, galom na ya, sek tunangan, baru tunangan. Sopo ceunange tunangan ni? Soe nan tunangan? Tunangannya bernama Auria, seorang pemuda bernama Auria. Pat gampông Auria nyan? Auria nyan sebelah sana ya Rasulullah, gampông Belaraddi. Boleh saya dikenalkan dengan tunangannya? Boleh ya Rasulullah. Cok, aneuk muda nyan imat Nabi Daud berangkat. Tunyok tu ipak aneuk muda nyan ya Rasulullah. Geukalon lé Nabi Allah Daud, oh, si Auria itu ganteng, yang perempuan cantik, pasangan yang ka terasi lom ika. Terasi belacan hai. Aduh, mak ukur rusak ago. Hai, kuat aja beli bakah mangat belarno. Igak terasi, iji terasi. Nabi Daud balik ke istana, Nabi Daud geuwoe u istana. Ternyata malamnya Nabi Daud tak bisa tidur. Kalau bahasa kata pemuda sekarang, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Phon bak seutang, itreun bak aneuk jari. Nabi Daud ingat geukot lagak sinong nyan, tapi sayang dia sudah punya, andai kata dia menjadi istriku, uma, subhanallah. Tapi dia sudah punya tunangan. Kiban cara lé, beureuet keu lôn kiban cara. Rupanya Nabi Daud meupikiran, akhirnya ka teungoh malam, meuleumah akai meunyoe basa tanyoe. Teuringat Nabi Daud, "Ah, begini saja caranya. Saya akan memanggil seluruh pemuda-pemuda, kuhôi bina aneuk muda mandum, kuyue jak muprang." Dan tunangan si Butatah ini, tunangan jih yang bernama Auria, saya jadikan dia panglima perang. Kalau dia jadi panglima perang, tentu panglima yang jalan di depan. Begitu ditembak, panglima duluan kena. Meunyoe basa tanyoe. Sehingga singoh peugét pengumuman, "Hei mandum aneuk muda mandum," ternyata Auria itu pun hadir. Geukheun lé Nabi Daud, "Berangkat kalian semua berperang. Dan Auria, kamu saya jadikan komandan perang." Berangkatlah mereka berperang. Ternyata dalam perang itu gugurlah si Auria tersebut. Meninggai si Auria nyan. Watée woe pasukan Nabi Daud dari jauh, awaknyan, "Merdeka! Allahu Akbar! Merdeka!" Nabi Daud geutanyong, "Si Auria ke mana?" Ijaweueb lé awaknyan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Teuingat Nabi Daud, ya, lagée program. Hai nyoe basa geutanyoe, bék salah. Ah, ya, pas. Rupanya sudah gugurlah si Auria di medan peperangan. Akhirnya, beberapa minggu kemudian, datanglah Nabi Daud, berjumpalah dengan si Butatah, wanita bunoe nyang manoe bunoe kan. Ha, geujaklah Nabi Daud, jak peugah lé Nabi Daud, "Wahai Butatah." "Ada apa ya Rasulullah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Gelanti nyang gelanto. Gelanto ke mana ke Indonesia? Ah, gelanti ya orang, rupanya saboh sikula dua ada. Pane gelanti hai bangai kan menggantikan. Kan tak dengar gelanti kah? Kah peungeut-peungeut lôn. Nyang keujeuet kah na glah tapi. Lôn tamat watée nyan, tamat SD. Bukan, aku siap mengganti, Menggantikan. Ikheun lé si Butatah, "Aku pun hampir tak naik pikir, ya Rasulullah." Ha. Tidak naik, hai, bahasa Aceh ék, bahasa Indonesia peue? Naik. Meunyoe han ék, tidak. Meunyoe han ék pike, tidak naik. Ah, berarti saboh sikula lom dua deh. Nyang keujeuet ka hana tamat-tamat nyang keujeuet, leubeh-leubeh ya, bahasa Indonesia. Ka lé, aku pun tidak sanggup memikirkan, ya Rasulullah. Coba kau pikir-pikir, aku beri waktu. Ternyata akhirnya ditunggu-tunggu oleh Rasulullah Nabi Daud. Rupanya jawabannya kalau bahasa kita, oke. Ah, oke artinya siap Nabi Daud menjadikan ganti. Akhirnya Nabi Daud menikahlah dengan si wanita bernama Butatah, yaitu tunangan daripada si Auria yang telah gugur di medan peperangan. Watée lheueh meukawen, rupanya masih dalam situasi bulan madu, teungoh bersenang-senang, pada satu hari, rupanya datanglah dua orang. Trok dua droe ureuëng jak meupaké bak ukeue Nabi Daud. Masalah kaméng. Masalah kaméng. Yang sidroe, yang satu orang punya kambing 99 ekor. 99 ekor, bukan ekornya aja, ke kepalanya ada itu. 99 boh kaméng. Yang sidroe na kaméng saboh. Yang satu orang lagi punya kambing satu. Sedangkan yang 99 ekor ini meminta kepada orang yang punya kambing satu ekor agar menjual supaya genap 100. Kapeubloe keu lôn peue han, ngat paih 100 kaméng lôn. Tapi nyang saboh kaméng nyoe han geupeubloe. Gobnyan nyan pusaka geuh, han geupeubloe. Tapi nyang 99 boh kaméng nyoe teutap geupaksa, kapeubloe keu lôn peue han, ngat paih 100. Akhirnya, trohlah bak Nabi Daud, mereka bertengkar. Watée meupaké keu Nabi Daud, geutanyong lé Nabi Daud, "Ada permasalahan apa?" Geujaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Rasulullah, jih ka na kaméng 99 boh kaméng. Ilakée kabloe kaméng lôn tok saboh, ilôn tok saboh kaméng, ya Nabi Allah. Tapi ilakée ata lôn nyang saboh beupaih keu jih 100. Ilôn han kupeubloe, ya Rasulullah. Ilôn nyoe kurnia, kukon pusaka." Maksud jih saboh pabrik kan? Kurnia pusaka ya ada saboh pabrik dalam pusaka. Ini satu-satunya, ya Rasulullah. Ilôn han kupeubloe, tapi dia tetap memaksa, ya Rasulullah. Mendengar itu Nabi Daud murka, geukheun bak ureuëng 99 boh kaméng, "Hai, kah 99 boh kaméng ata gob saboh kalakée?" Meunyoe bahasa tanyoe, kalau bahasa kita memang ka hana perasaan meulimong. 99 boh kaméng ata gob saboh kakarat. Ternyata waktu dibentak oleh Nabi Daud, beungéh Nabi Daud, ureuëng nyang 99 boh kaméng senyum. Hah, geukheun. Senyum dia. Nabi Daud teringat. Eh, kudot kok ikhém. Geudot lé lom, ikhém lom. Ternyata Nabi Daud introspeksi diri. Teringat Nabi Daud, "Kenapa saya bentak dia, dia tersenyum?" Ternyata ini yang dua orang ini adalah malaikat sedang menyamar. Ternyata sedang menyindir Nabi Daud. Apa sindirannya? Nyang ureuëng bunoe kaméng 99 boh, geulakée kaméng gob saboh supaya pas 100. Rupanya ini sindiran buat Nabi Daud. Nabi Daud sebelum menikah dengan Butatah tersebut, dia sudah punya istri 99 orang. 99 boh peurumoh Nabi Daud, tapi geucok tunangan gob saboh nyang supaya pas 100 orang istri Nabi Daud. Maka mendengar sindiran ini Nabi Daud, oh, rupanya lôn isinde. Geutinggai ju istana Nabi Daud, lari Nabi Daud, dia naik di atas bukit, dia sujud di hadapan Allah. 44 hari Nabi Daud tidak mengangkatkan kepalanya. Hana geubot ulée Nabi Daud, tidak makan Nabi Daud, tidak minum setetes air Nabi Daud. Malu kepada Allah, geulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Tunangan gob saboh kucok keu lôn, padahai lôn 99 boh ka peurumoh. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah." Allah tidak menerima taubat Nabi Daud. Hana geutueng taubat Nabi Daud. Rupanya akhirnya turunlah malaikat. Watée treun malaikat geujak peugah, "Wahai Daud, taubatmu tidak diterima oleh Allah." "Kenapa, Jibril?" "Karena permasalahannya menyangkut dengan manusia. Hablum minan nas. Si Auria mati di medan peperangan, kon kah po, Daud, bukan kamu yang membunuhnya, Daud, tapi programmu, Daud. Gata peugét program tayue muprang gob. Nyan, taangkat jih keu komandan lom ngat ijak ikeue ngat maté. Meunyoe meunan Daud, cari kuburannya, minta maaf padanya. Geubeudôh Nabi Daud turun dari bukét, dia carilah kuburan si Auria. Ternyata dalam peperangan, di medan peperangan itu, Nabi Daud mendapatkan kuburan si Auria. Geuteumeung kubu, geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, berikan izin saya berbicara dengan roh si Auria." Allah memberikan izin. Geuduek Nabi Daud, geulakée meuáh Nabi Daud, "Wahai Auria," ternyata roh si Auria menjawab dari dalam kubur, "Ada saya ya Nabi Daud." Kapeumeuáh lôn Auria, ngon program lôn kah-kah han kateumeung nikmat dunia. Malam pertamamu tidak kau dapat, hana kateumeung rasa kesenangan dunia. Kapeumeuáh lôn. Apa jawaban si Auria? "Wahai Daud, hana meuáh-meuáh. Lôn hana kuteumeung meureumpok." Rupanya tidak dimaafkan. Nabi Daud geuplueng lom, naik lagi ke atas bukit. Sujud lagi Nabi Daud 44 hari lagi. Geusujud Nabi Daud, geuro ie mata. Air mata Nabi Daud tumpah, keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racon Roundup. Air mata dosa yang ditumpahkan oleh Nabi Daud. Rupanya geuklik Nabi Daud geulakée meuáh bak Allah. Ternyata Allah membuat cara baru. Geupeugah teuk, rupanya roh si Auria yang ada dalam kubur, Allah nampakkan syurga. Dari sekian syurga, ada satu syurga yang super VIP bahasa tanyoe. Luar biasa, cukup lagak syurga nyan. Allah nampakkan pada roh si Auria. Roh si Auria bertanya kepada Allah, "Ya Allah, dari sekian syurga yang Kau ciptakan, nyoe na syurga yang super VIP saboh, ya Allah. Untuk siapa, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Auria, syurga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeuáh dosa gob. Siapa saja yang mau memaafkan dosa orang lain, akan Saya berikan surga itu," kata Allah. Dikeue-keue lé roh si Auria, "Ya Allah, saya punya problem dengan Nabi Daud. Andai kata saya memaafkan Nabi Daud, apakah Engkau berikan surga itu kepada saya, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Bukan kepadamu. Siapa saja yang mau memaafkan orang lain, saya akan berikan surga itu." Ijaweueb lé roh si Auria, "Kalau begitu sudah saya maafkan Nabi Daud, ya Allah." Barulah diterima taubat Nabi Daud. Ha, keunan lam bak 10 Muharram kan? Bak Asyura. 10 Muharram itu termasuk ghufira li Daud zambihi, meutuléh keunan. Ha, mungkin ini penyebabnya. Jadi Allah terima taubat Nabi. Memang Nabi itu tidak berdosa, tapi ini Allah jadikan contoh kepada kita. Artinya menyangkut dengan manusia. Sedangkan Nabi saja bisa terhenti doanya, bisa terhenti taubatnya menyangkut dengan manusia. Peulom geutanyoe nyang kon cucoe Nabi, kon saudara Nabi, kita ini hanya umat Nabi. Inilah kelebihan orang yang memaafkan. Sebab lakée meuáh nyang payah. Payah that lakée meuáh. Le tatampa-tampa gob, talakée meuáh pane tem. Kadang tapoh lakoe gob, kadang tapeucre gob ngon lakoe. Dudoe talakée meuáh. Kok payah tapeumeuáh kan? Iyah geutanyoe ipoh maté, ék tapeumeuáh. Maka payah untuk memaafkan, maka syurga Allah balas. Ya, maka inilah termasuk di malam nisfu Sya'ban, orang yang bermusuh-musuhan tidak akan diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Neukalon musyahinan. Soe lom ureuëng nyang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban. Lé na teuingat mantong nyoe cerita. Ini kata Jibril pada Nabi bunoe nyang hana geupeuampon dosa, ureuëng syirik, sahiran, ureuëng sihé, kahinan, ureuëng meukahen, alheuh nyan musyahinan, orang bermusuh-musuh. Soe lom, au aqal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu, ya, durhaka terhadap ibu bapa. Hai, padum droe ureuëng syiek tanyoe mandum? Ha, nyan dua tajameun. Lagée-lagée kamoe nyoe, lagée kamoe, lagée kamoe abana, i kamoe ureuëng syiek kamoe nam. Droeneuh ureuëng syiek neuh peuet. Empat orang orang tua kita. Yang pertama mak tanyoe nyang peulahé tanyoe u donya lé secara adat. Yang kedua ayah tanyoe nyang bi nafakah, nyang tanggong nafakah tanyoe. Kadua kan? Ha, yang kedua teuh lé ureuëng syiek tanyoe gurée teuh. Gurée tanyoe. Ha, berarti abana, alheuh nyan abana na peurumoh, peurumoh abana nyan ureuëng syiek teuh. Durhaka kepada mereka lebih parah daripada durhaka ngon mak ngon yah teuh. Durhaka ngon gurée, aneuk peukatré nyan, u langét jeuet kapo. Ngon malaikat ka meurumpok, jeuet jak ju keudeh, jeuet jak ju keudeh. Dosa ngon gurée, han seunang udeb geuh. Han seunang. Lôn cerita keu lôn bacut, nyoe peungalaman. Bèk kapeu'éh bak HP nyoe beuh. Ayah Wan, Ayah Wan. Lôn treb lôn beuet bak Ayah Wan uroe jih. Sampai hari ini Ayah Wan teuh meureumpok lôn, hawa lôn keuneuk mumat jaroe ngon gobnyan, tidak pernah dia berjabat tangan dengan saya. Hantom mumat jaroe ngon lôn, watèe meureumpok lôn geu-um lôn, suab geuteugom lôn. Lôn teugom cit gobnyan. Sayang keu lôn, maka lôn inilah saya hari ini bisa tampil di hadapan anda-anda ini karena doa-doa guru saya. Maka jangan pernah kecewakan gurumu. Aneuk jaga beugöt, bèk sampai durhaka keu ngon gurèe. Ini keberhasilan. Insya Allah. Jadi, watèe taikuti pimpinan-pimpinan dayah yang sukses hari ini, mereka memuliakan guru-gurunya dan orang tuanya. Hari ini Abana lagèe nyoe sukses Abana. Di Langsa hari ini dikenal Abana, itu tidak terlepas daripada doa dua orang tuanya. Doa guru-gurunya. Beugöt aneuk ngon gurèe. Ka woe lé keudeh mandum. Maka durhaka, termasuk orang yang tidak diampunkan dosa di malam nisfu Sya'ban, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu. Na pernah dengar cerita Alakamah? Alakamah seorang pemuda ganteng, tampan, awak Arab nyan putèe nyang cit galak, galak awak Arab. Awak Arab idong mancong, ureueng kôb tari-tari awak Arab. Maka, Teungku, mohon maaf, bukan sombong. Lôn tuan na HP cit lagèe droeneuh, iPhone saya pakai. Tapi boleh periksa HP saya, neucok malam nyoe lôn buka kunci, boleh periksa HP saya. Hantom pernah lôn foto ngon gob. Lôn hantom pernah lôn dong lôn lakèe foto ngon gob. Tapi di Arab nyan pernah lôn lakèe foto sigoe. Dan ada foto orang Arab sama saya. Ngon ureueng Arab roh lôn lakèe foto, pakon ganteng-ganteng that awak Arab. Sampai na pernah sidroe ureueng lam kapai, lôn kheun bak ureueng lam kapai nyan. Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk, siapa namamu?" Dia jawab, "Ilyas," ipeugah. Ureueng kok ganteng, Ilyas nan. "Antum min aina?" lôn tanyong. "Pat gampông kah, Lyas?" Ijaweueb, "Madinatul Munawwarah." Orang Madinah. Lôn kalon si Lyas nyan cukôp ganteng. Teuingat ku, ya Allah, orang Madinah begitu ganteng. Teuingat ku aju, dub ureueng lam kapai nyoe, dit noe lagak bagaimana Rasulullah Nabi kami, ya Allah. Leubeh brat ganteng lom. Rupanya hadirin yang berbahagia, sampai lôn kheun bak Ilyas nyan karena ganteng. "Ilyas, kam marra wahid?" Artinya boleh foto satu kali. Kon ngon Teungku Wahid, pat ituri lôn jih. Iseuôt lé Ilyas nyan lam kapai, "Mamnu," ipeugah, dilarang ipeugah. Kami dilarang dari maskapai, dilarang foto dengan ureueng, dengan orang kabin. Ipeugah bak lôn, "Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah." Lôn peugah, "Oh, hana peue-peue," peugah. "Afwa, afwa, sama-sama." Nyan dub lagak ganteng, nyang keu nyan na lôn pakat foto, tapi tidak pernah foto lôn, hantom lakèe foto ngon gob. Hantom lakèe foto ngon gob. Malèe ku gob lakèe foto ngon lôn. Insya Allah ramé. Maka lôn peugah bunoe, ada seorang pemuda bernama Alakamah, ureueng Arab, ganteng that. Alakamah ini pada satu hari dia berkata pada ibunya, ipeugah bak mak, "Mak," dia tidak punya ayah. Ayah jih ka meuninggai. "Mak." "Ada apa, Alakamah?" "Lôn keuneuk meukawen, Mak." "Oh, gèt that aneuk meutuah. Lôn pih beugeumbira that mendengar kau ingin kawin, Nak. Dengan siapa, Nak?" Itunyok lah lé si Alakamah, "Pat inong jih, Mak." Kalon lé mak Alakamah geupeurhatikan, geukalon sabe-sabe tingkah laku gerak-gerik. Apa jawab ibu Alakamah? "Wahai Alakamah, jangan engkau kawin dengan perempuan tersebut. Bèk kameukawen ngon nyan, neuk. Nyan casing lagak aneuk meutuah, meusen beukateupeue aneuk, nyan i luwa Motorola, i dalam moto meu nyan. Meusen hana gèt, artinya tingkah laku akhlaknya tidak baik. Dia cantik, Nak. Cantik, tapi bèk kameukawen ngon nyan. Lôn hana galak. 1000 perempuan lain bisa kau nikah. 1000 laén jih kameukawen nyang bèk ngon nyan." Apa kata Alakamah? "1000 kau berikan kepadaku, aku tidak sudi kalau bukan dengan dia." Ternyata kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah terpadu, tungkik di telinga seolah-olah susu. Rupanya Alakamah tetap berkeras hati, Meukawenlah ngon aneuk inong nyan. Tapi ibunya sakit hati. Ternyata watée Alkamah bak saboh uroe geupeugét sakét lé Allah. Sakét Alkamah paleng ngeuri. Sakét Alkamah ateueh teumpat éh meupancot-pancot. Gurubum, gurubum, gurubum sakét Alkamah. Alkamah tidak bisa meninggal. Meninggai han item Teungku, meupancot-pancot teumpat éh. Sehingga istri Alkamah mita ureuëng peuubat abéh ubena hana puléh-puléh. Akhirnya datanglah kepada Rasulullah. Rasulullah datang melihat keadaan kondisi Alkamah yang sangat mengerikan. Dia terbanting-banting di tempat tidurnya. Pancak-pancak dan baik. Lalu Nabi geutanyong bak peurumoh Alkamah, "Wahai istri Alkamah, apakah Alkamah ini meninggalkan salat?" Peue Alkamah nyoe hana seumayang? Geujaweueb lé peurumoh, "Alkamah, ya Rasul, jangankan sembahyang wajib, sembahyang sunat pun hampir jadi sembahyang wajib." Artinya, sunat saja tidak pernah tinggal. Jangankan puasa wajib, puasa sunat juga demikian. Mandum geucerita. Ternyata tidak ada salah Alkamah. Meupikiran Nabi, apa salah Alkamah? Lalu Nabi bertanya, "Alkamah masih punya orang tuanya?" "Masih punya ibunya, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Wahai sahabat, jemput ibu Alkamah kemari." Beudôh sahabat geujak bak rumoh mak Alkamah, "Wahai ibu Alkamah, anda tahu Alkamah sedang sakit berat?" "Tahu." "Maka anda kenapa anda tidak datang?" "Hana kujak cit. Amanah Rasulullah, amanah Nabi, droeneuh geuyue jak keudeh bak uroe nyoe untuk jak kalon Alkamah." Geuseuôt lé mak geuh, "Pakiban kondisi Alkamah?" Geujaweueb, "Alkamah mau meninggal. Alkamah keuneuk maté." Geuseuôt lé mak, "Peue meukeuneuk, meumaté han kujak. Jangankan mau meninggal, meninggal pun saya tidak akan pernah datang. Sakét that até lôn. 9 bulan dia berada di kandunganku. Hanya satu kuminta padanya, tidak pernah kusuruh bayar. Hana kuyue bayeue, hék lôn kubi bu, kupeurayeuk jih kubi susu. Tapi satu permintaanku, jangan kawin dengan wanita tersebut. Tapi dia berani mengkhianatiku, tidak akan ada maaf baginya." Rupanya sahabat geuwoe geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, ternyata ibu Alkamah ini bermasalah dengan ibunya." Geukheun lé Nabi, "Neuyue jak keunoe, han geutem jak." Lalu kata Rasul, "Jemput ibu Alkamah walau dalam keadaan paksa." Beudôh sahabat geujak cok mak Alkamah geumé ramé-ramé keunan. Troh keunan geukheun lé Nabi, "Tolong maafkan." "Han kupeumeu'ah, ya Rasul." Sakét that até, padahal cuma satu saja. Tapi han geupeumeu'ah. Neupeumeu'ah peue han? Han. Rupanya han geupeumeu'ah. Sehingga Nabi neukheun bak sahabat, "Kumpulkan kayu bakar." Geucok kayée geutamon, hidupkan kayu, siram minyak, geuplè minyeuk, geutot, peuhu apui. Rupanya api besar. Apa kata Rasul? "Ambil Alkamah, campakkan ke dalam api." Geubeudôh para sahabat, geumat Alkamah, geuneuk beuet, geuneuk tiek lam apui, barulah menjerit ibu Alkamah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau campakkan anakku ke dalam api?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada dicampakkan dia ke neraka Allah yang kekal abadi, bila tidak ada maaf darimu." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Ya Rasulullah, kumaafkan dia, ya Rasulullah." Beutôi, beutôi. Bit, bit. Ikhlas, ikhlas. Barulah Alkamah tertidur bagus, lalu diucapkan oleh Nabi, barulah Alkamah bisa mengucap dua kalimat syahadat. Geupeucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bunoe kon hék geupeucap lé Nabi, ternyata Alkamah tidak bisa mengucap. Kenapa? Ternyata durhaka dengan orang tu. Ha, nyan durhaka ngon mak, apalagi durhaka ngon gurée, han beureukat udeb nyoe. Ya, nyan beutingat that malam. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.